This is the final one. Since it is a free day, I mean holiday today, everybody is free to listen and learn whatever she or he found somewhere. Since it is very large or long article, I need to finish it today, and then after that I will go with the other thing. One thing to repeat and repeat and do and do and show, so it is exhausted. So let me pray for today, so I will finish Kac Lɔrä Kɔŋ Kɔc one thing. Nyieny kɛ thol ci rɔɔdɛ wany. Nyieny kɛ thol ci rɔɔdɛ wany, ci nyieny kɛ tut cieny wi̱c la ja go̱o̱ri. Ji̱ tiɛɛl mi puɔ̱ny di thia̱a̱ŋ tiɛɛl. Nyieny kɛ thol ci rɔɔdɛ barɛ. Yieth a tut cieny wi̱c la ja go̱o̱ri. Ji̱ tiɛɛl mi puɔ̱ny di thia̱a̱ŋ tiɛɛl. Mara nyuɔn piny baŋ lɔc ko̱o̱r pin ca̱a̱ŋ ka yio̱w pua̱ny di thuk thɔn. In duɔth baŋ ya luɔc. Jɛn ni nyieny kɛ thɔn ci rɔɔdɛ barɛ. Nyieny kɛ tut cieny wi̱c la ja di̱t di ji̱ tiɛɛl wi̱c puɔ̱ny di thia̱a̱ŋ tiɛɛl. Mara nyuɔn piny baŋ lɔc ko̱o̱r pin ca̱a̱ŋ ka yio̱w pua̱ny di thuk thɔn. Duɔth baŋ ya luɔc. Nyieny kɛ thɔn ci rɔɔdɛ wany. Yieth a tut cieny wi̱c la ja juuc i̱ ji̱ tiɛɛl mi puɔ̱ny di thia̱a̱ŋ tiɛɛl. Mara nyuɔn piny baŋ lɔc ko̱o̱r pin ca̱a̱ŋ ka yio̱w pua̱ny di thuk thɔn. Duɔth baŋ ya luɔc. Ji̱n bi te ni ci gua̱th ya lo̱c nyan a di̱t ji̱ mi gööth mi ciek a ti thiɛŋ taar. Bi tuar ben cɛ ben ruɔɔp. Tuar ben cɛ ben ruɔɔp yɛ wul lor ŋaak cɛ root kɔn nyan ni kɛ thäm bor kur. In cam wal ci cuay. Cam wal ci cuay duŋ jal ci puɔ̱ny di ko̱o̱r cɔw te raar ci thiɔl mɛ te thiaŋ cuɔɔr. Ɛ nyieny kɛ thɔn cɛ rɔɔdɛ wany, ɛ nyieny kɛ tut cieny wi̱c la jay go̱o̱r i̱ ji̱ tiɛɛl. Ji̱ tiɛɛl mi puɔ̱ny di thia̱a̱ŋ tiɛɛl. Mara nyuɔn piny baŋ lɔc ko̱o̱r pin ja̱a̱ŋ a yio̱w puɔ̱ny di thuk thɔn. Jɛ duɔth baŋ ya luɔc. Ji̱n bi te ni gua̱th ya luny nyan a di̱t ji̱ nyuŋ mi ciek a tut thia̱a̱ŋ taar. Tuar ben cɛ ben ruɔɔp. Tuar ben cɛ ben ruɔɔp yɛ wul a loc ŋaak cɛ rot kɔn nyan kɛ thäm bur kur. Ya, again, the last part of the Kac Lɔrä kɛnɛ Kɔŋ Kɔc kä wanɛ thi̱n again the last part of my article. And I titled it Conclusion, Kac Lɔrä Kɔŋ Kɔc, The World Game. So that include a lot of saying. Kä jɛn ŋa̱t nɛmɛ kɛ ɣöö that is to measure the power of Kɔŋ Kɔc and Kac Lɔrä. Those terms are in competition. Those terms are in opposite. They were said by different people from Nilotic community. And then in a turn of blaming game, they come to compete for them. Especially the people who use the term Kɔŋ Kɔc, they will come up praising themselves, praising the word Kɔŋ Kɔc, saying thank you to it that it has been help the community of Concord to flourish or to go ahead with the good decision making. When I found it, when I got this one, I come to the conclusion, yes, okay, let me compare them. Therefore, I come to the comparison of the two terms. It would be depending to any friend who can see it that way. Maybe the Nuer will like the term, and then the Dinka are liking the term as they were already said. But those things, I think those terms will continue to want to be looked at for generation to generation. It has started since before our grandparent and parent and father. There's nobody who talk about it. For what people were defending themselves at that time, in which in the old time, I hope the term Kac Lɔrä has been pressed by the Nuer, even by the other. If it come for generalization of the tribe, if something come to attack all the southern community, Nuer will stand tall or are stand tall to protect other people who are very weak. And that one, it done so many times. It repeat so many times. Something which is known. When we come to the example where people were met, it was Khartoum. When the young people of Nuer went there looking for education, looking for a job, they were met with the Southerners who put their hands into their pocket. They don't want to fight. And then those people were mistreated by the Arab at that time. Nuer come to protect them. Nuer go to war with something that is not their cause. They went to war to protect people who are weak, and this is the nature of the life that they were created to do, even though it is not all of them. The majority or the main point in Nuer culture is to protect the weak people, the weak side. Even today, it's still there. We don't like people to be mistreated while you are watching them. Nuer become confronted the enemy of any time, of any kind. Why it happened? It is happened because they were encouraged by the term Kac Lɔrä, which has been taught to them, and it is be look like their own nature to do things. So our cousins say, "No, this is not a good thing." And then they said it when they know everything is now come to the conclusion while we were achieve our government. Sometimes it is good for them to advise the Nuer, but they did not come in the way that should be understood by the people of Kac Lɔrä. If they would have to come up by saying, "Now it is time, people, let us stop Kac Lɔrä. So let we teach ourselves to use Concord," because at the time we have a government, and then the government and being at home or in the village are not the same. So there is nobody whom we can protect ourselves, with the exception of the people who are employed to be a soldier, that they are the protector. It could be okay. But they did not come that way. They come by prouding, teaching the young children, telling them the word Concord is become the weapon to dominate the government or to dominate the Southern Sudan government. How? How can this be? Yeah, it should be because they will dodge any disagreement, any confrontation. And then they come to divide the section of Kac Lɔrä and use some of them. Some of them are with them, some of them is outside. So the tribe become confronted by themselves, which is very good for them to tell us. That is the comparison, Kac Lɔrä and the Dinka condemn it. Kɔŋ Kɔc, the Nuer condemn it. That become argument, a term paper that is better for Dinka or what is better for the Nuer benefit of the two terms. We talk about General Gatdet when he took action at Bor, when he said, "This is Kac Lɔrä," because his family has been killed, his people has been drive away from Juba. He now stand tall, go and take the action. We will give him a credit in the Nuer society. That is a fact. Garang, as I said it already, because this is summary to repeat, come back and go forth and back. So Garang in the 80 to 90, teaching a soldier by the term Kac Lɔrä. He did not taught them, he never teach them for Kɔŋ Kɔc. When we compare Kɔŋ Kɔc during the guerrilla war, I think the better word to be praised is Kac Lɔrä. When they were encouraged to fight, go ahead, fight. Don't run away from the enemy. Garang used this term, fight, Kac Lɔrä, and kumɛ mi tɔt. You heard it, and if you did not hear it, you just hear it today. Finally, we conclude in the general topic by comparing the term Kɔŋ Kɔc in the context with the term Kac Lɔrä. The Dinka have used Kɔŋ Kɔc, and according to the term has been chosen by Kiir since the creation of the Dinka society, making them think that their community is under control in any situation, meaning they made the word Kɔŋ Kɔc is their medicine for treating their society disease, which seem to be okay. That is seem to be okay. And even me, myself, even those, the other people, they accept that one. Because they don't make the society to be confused and fight to each other. Kɔŋ Kɔc is there to advise them. When the young people come up to do something bad, they will be told by the elder, "Don't do that. That is not a good thing." This is a part of Kɔŋ Kɔc. Do you like me to read it again? Yes. Okay. Let me repeat it again. This is the beginning. Finally. We conclude in the general topic, which is what I mean for general topic. The topic, part 1, part 2, part 3, part 4. This is part 5. In those general topic of the part that has been already posted, by comparing them, by comparing the term Kɔŋ Kɔc and the contrast with the term Kac Lɔrä. The Dinka have been used Kɔŋ Kɔc, Accordingly, the term has been chosen by care since the creation of the Dinka community, making them think that their community is under control in any situation, meaning they made the word Konkoch is like a medicine for treating their society disease, which seem to be okay. Two, Dinka Jieng. The Dinka are proud of the word Konkoch, which seem to help them to be carefully about what should be done at any time. They thought that their community was peaceful one, without any violence. At the same time, the Dinka said to be patient in any situation raised in their community, in which their elders are to be sure everything is okay for them, without any problem to have overcome them and their family. That sound good, so that all things must be in their control, according to what the term Konkoch stand for. As a result, Dinka are always worried whenever they consider their cousin term Kac Lɔr as the violent one. The Dinka usually said the Nuer are not patient enough, which make their society lack of peace. And the Nuer are too quick to act without consulted. What the Dinka said in this one, if we are telling the truth, if not now, then someday we will prove it. First of all, they say the Nuer community is a violent community. Again, this is one. Number two, they said Nuer are not patient enough. That means they don't wait for a long time to tackle the problem. This is number two. Which make their society lack peaceful or lack peace because they did not wait enough or tackle the problem. It make the Nuer community or make the Nuer society not to be peaceful. Those are the two words. And the Nuer are too quick to act without more consultation. Three. When you are a man of judgment, you have to recall those three back and take care by yourself. Do Dinka say the truth? Do they are creating out of nothing? Did they point the real point which disturb our community? Lack of patience that make us violent, and then making quick decision without consultation. When you take the action without making consultation to make sure you understand what is going to happen or happen or had happened. I think you understand that one. Especially these are for the Nuer people to follow it. This is what Dinka, because you know what? It is better to know your enemy idea about you. Don't just give a pat up and say, "Oh, this is a very, they are lying." No, don't say they are lying. They are telling the truth. It is you who can make it as false when you make judgment, when you recall back your way, how the Nuer were acting, what the Nuer are doing. Even the Nuer themselves, they will come up with something later on. which will hurt Dinka, then they are hurting you now by saying this. Nuer, you are not patient enough. Your community is violent thing. You make too quick idea, or you just make too quick to think without making consultation. Three, take them as your education. Number three, the Nuer Naath. The Nuer also pointing out, point their fingers to their cousin Jang. They said that the Dinka are always digging deeper and deeper by keeping quiet and talking too little about something that targeting their community from generation to generation. It seems as if there is no end to the long waiting time, which make the Dinka society allow their enemy to enslave them, such as what the Turkey and the Mahdiya has done to them. Now the Nuer come to reply what the Dinka said about the Nuer society. This is what the Nuer society reply, telling their cousin Dinka that your community is go deeper and deeper. That community always digging deeper and deeper. Tet kɛn pul mi luäŋ luäŋ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Kä jɛn they kept quiet without talking. Ɣöö bikɛ rɔ thiec i̱ ŋu mi dee lɛl kɛ kui̱ dhɔaariɛn. Amäni mi ci riɛk ben thok duëël yɛn. Nɔmɔ cɛ Dinka jakä ɣöö kɛn cɛ kɛ jakä ba kɛ pɛc ala slave ɛ jɛ laamni kɛ 19th century. Ca kɛ nyɔk mi pɛc kɛ kɛ wut mi la cɔl i̱ Mahdi revolution mëë cɛ bi nhial. Ti cien tɔrɔ ci Nuäärä kɛ guic ɣöö kɛn cikɛ ti gɔw. Ti dee yɛn jakä ɣöö bi yɛn ɛ bit ti tekɛ mi la cɔl i̱ Kɔŋkɔc. That Kɔŋkɔc, Nuer saw it as a problem for Dinka. Because they allow the enemy to enter to the Dinka community without stopping them not to touch or to do anything. This is what the Nuer said. Do you understand that those are the two blaming from each community? Therefore, it would be your own judgment. There's nobody who can judge it for you. Either Nuer or Dinka are right or wrong. That is why I put it to the final say. Again, the Nuer were unhappy with how the Dinka handled things, because this left more compulsive vacuum from the helpless community. We need more protection. Nuer was so glad to tell them that unless people could have used another mean to solve the problem, sometimes quietness never solve anything. We all know for it for a long time. Ci Nuɔri jɛ nyɔk ni mi lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ci lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ gat malendiɛn kiɛ kɛ gat gua̱ndiɛn kiɛ gat gua̱nlendiɛn. Ɛn ɣöö kɛn la kɛn ŋɔak jakä ya bi kɛn kɛ päl bä piny. Ti jiäk ti ba ɣɔw mɔ ba bi kɛn moc kɛ riɛk, ba dhɔr mɔ bi kɛn moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn nɛɛkiɛn luɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɛn kɛ protect kä ji̱ tɛ̈riɛn. Bi kɛn kɛ päl luay ɛmän mi ci ji̱ riɛk ɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ lat kɛ riɛk tɔ cikɛ cuŋ ni rɛydiɛn. That one bɛ Dinka community bɛ ɣäät. And the Nuer say they are not happy about those happened to the Dinka since 19th century until now. Now let us say those are the word, those are the two words has been claimed by the Dinka, Jieng or Nuer Nas. So their claiming is now is stopped by in these two sentences. Let us come to Kac Lɔr. In contrast, the Dinka excellent word they always phrase, for example, Kɔŋkɔc. Sometimes the Nuer see it as the thought of weakness. Nuɔri guic kɛnɛ kä la Dinka ɛ riet dan nhɔk kɛnɛ ɣöö Kɔŋkɔc in ku kɛn lɛ phrase kulɛ ben kɛ ruac mi ciɛ kɛ ruac ɛmɛ. Guic Nuɔri jɛ jɛn ci thuɔ̱k in dan ci kɛn lar. Guic kɛnɛ ɣöö puɔ̱nydɛn Kɔŋkɔc jɛn ɛ weakness. Instead kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ compare i̱ kɛn lar in mi gɔaa. And as a result, Nuer mɛn used to joke about the word Kɔŋkɔc when they tell some stories to someone that doesn't do like a Dinka. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ Nuɔri ci kɛ riet a Kɔŋkɔc ci kɛn a loc a la duŋ mɔŋ kä kɛ kɛ mi muɔŋ kɛ la kɛn tok a dɔl ba ji̱ jiök ŋak a wurɛ cuɛ lät kɛ lat ja̱a̱ni. Ɛ Kɔŋkɔc. Kɛ Kɔŋkɔc is something mi you put the cold water into the fire. This is what it mean. Don't let the fire to continue burning. Therefore, they take the cold water and put it to the fire. This is what the Dinka were learn or know about it. And then the Nuer say, no, this is not a good way to stay waiting longer until the problem is approaching. When they tell some story, when the Nuer tell some story to someone that doesn't do, they say, don't do it like Dinka do. When the Dinka fellow man say to each other that a bi liɛr math. So a bi liɛr math mean lɛlɛ a mäth kiɛ lir a mäth kɛ thok Nuɔrä. Ŋakɛ lir a mäth ji̱n cuɛ lat ɛlɔ̱ŋ cu rɔɔdu ŋɔc. Guic ciaandɛ a mäth cu rɔɔdu yual kiɛ cu rɔɔdu ŋɔc thi̱n. Wërɛ thiapɛ ciɛ kɛ wut yiër mi wi̱i̱ yiër, yiër mi luäŋ luäŋ. Lulu cia yio̱r rɔɔdu thi̱n. Kä ciɛ ɣöö guic jiɛ te rɛy kɛ nyaŋ bat wi̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö bi thɛm. Amäni mi cɛ pädu cɛ naŋ, cɛ tɛl lɛ ni buɔ̱ny. Cɛ wä ni ciök ɣöö duni kä muɔ̱ɔ̱lu. Mɔmɔ cɛ ben ɣäämɔ. Mɔmɔ cɛ wä lɛ di duɔ. Mɔmɔ cɛ ben thok lɔaacdu mɔ. Mɔmɔ cɛ ben ŋuäädu mɔ. I̱ yɔɔ mi cɛ cop ko̱o̱dɛ wumdu cop. Biɛ kɛt. Kä ciɛ luɔ̱ŋ kɛ jieth thin ɔ cɛ pek ŋuɔ̱ɔ̱du. Biɛ cu jäl. That is the dream of Dinka. Nuer say no. That way is the way of the woman thinking. Don't think like a woman. You are a man, you are created to die. You have to go to it by your all force, by your all idea, by your all strength. When you do it, first of all, your leg and then your hip, go to your stomach, come to your chest, go to your neck. That one, it will take time until the enemy got the way to hurt you. The term one thing is to solve the problem quickly. The Nuer say, don't make one thing as a joke. It is not a joke. This is where we have to rule our world by the spear and club. So that if this one doesn't do well, then the Nuer will be colonized or they will be taken as a slave. In short, they say the word term bi liɛr math is not a good word Kɔŋkɔc, kɔŋkɔc is not a good word for the Dinka. And those are the two terms that our cousin Dinka were very happy about this term. They were looking Nuer like a violent people who did not understand things, who go to the war or go to do something rashly without thinking. Yeah, that is a good point because gaat gua̱n len all the time la kɛn tekɛ competition. La tekɛ kueth la kɛ raak kueth wänɛ bɛr mi tekɛ mi ci nɛn biɛ yik lar. Thilɛ gat guur mi la kämi full credit. It is up to you. Ji̱n gat guur mɔ kiɛ yɛn gat nyak ciek mɔ gat wur nɔmɔ. Bia kui̱, bi kui̱du lat and then bi kui̱du bɛ lat. It depend towards to who can be winning. Thank you for listening. Let's continue. Kac Lɔrɛ again. Kac Lɔrɛ being used as a frequently by the people of the Nuer. Kac Lɔrɛ wa kua jɛ lat jɛ gua̱n diaal ti nyin ŋuan kɛ wä ci gua̱th kɛ lar kɛ jɛ mɔ. And they use it as a sign of warning, to warning people that if any time you hear the word being said by the Nuer person, either a woman or a man, ɛn ɣöö ɛ Kac Lɔrɛ that had shown the time out. If you hear it, by then the individual should be responsible for what will happen. It is the information signal telling the other party from all sides that things don't go well. Kac Lɔrɛ tell you there should be nothing left behind to wait or do. Just be ready to protect yourself and your family. This is the final say in the Nuer people, if you will. Ɛ jɛn mi lot Kac Lɔrɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ jiök nɔmɔ ɛ Kac Lɔrɛ. Ji̱ ram mi jiök ɛ Kac Lɔrɛ. Bi ɛ make sure ɣöö nɛnɛ mi wi̱c ɛ kuɔk thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. You have to fight with this guy. So it warn you to be ready when a person say, "This is Kac Lɔrɛ." Maybe he turn away from you, or he is still looking into your eyes. By any reaction you or anything that you want to make, then Nuer are now ready to fight you. Don't think you are now safe. Therefore, this is a warning when you are told Kac Lɔrɛ. For those who did not know, this is what it means. And for those who did not take the action with this Kac Lɔrɛ, this is what it tell you. So this does not mean violent. Lot ni wä nɛnɛ Kac Lɔrɛ jɛn cɛ lot ni violent ni dan lar gaat jɛ. Mi lar gaat jan jɛ wä nɛnɛ ɛ Nuer jɛn ɛ violent community. I̱ kä min dan no̱ŋ kɛ wä nɛnɛ dee ka violent community jɛ wä kɛn la kɛn duɔr ŋa la kɛn kɛ pɛth. Kä bi kɛn Kac Lɔrɛ cu lar. So Kac Lɔrɛ puɔ̱nydɛ jɛn iŋu mi lɛɛlɛ ɛ kɛn. Ɛ kɛn Kac Lɔrɛ ŋo̱o̱k ɛ gɔy diaal tin dee ben tin dee luäk kiɛ dee na luäk la ka ŋo̱o̱k rɛydu. And then bi cu ka̱n duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi bi jakä wä nɛnɛ bi ko̱r bi ɛ tɛr. So for the translation, they make it as the violent people. They term their cousin Nuer as a violent person. That thing, I think, bɛ wä lɔcdun ɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn bi ɛ liŋ kɛ yɛn Nuɔrɛ kiɛ kɛ yɛn Ja̱a̱ŋ. This is what it means. I did not discriminate anybody, but I'm just saying what I know about those terms or three terms. You know that? That one, it has been considered to stop the end of the long journey to put things into practice. Like, let me say, during that time, mëë te ŋot ko̱r thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kamdan kɛ jur. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱r jɛ lar nɛmɛ yɛ kac. La wec la ninɛ tëë tɛk tɛk. Ko anything bia ciöt liŋ yapɔ. Lot ɣöö thilɛ thiec dɔ̱diɛn thilɛ ram ba thiec nɛnɛ ɛŋu mi ci tuɔɔk. Ŋa̱ckɛ jɛ kac lɔr ca lar wän. Kac lɔr cɛ ɛ failure. Kamdun yɛn ramdan in la gua̱n tɛɛru kiɛ ram ruac yɛn. So you will be ready ko ɛn ram mi bi ben ɔ kɛ riet kiɛ ɛn ram bi ben ɔ kɛ dɔ̱diɛn guic ɛmɔ. You have to fight. Ɛ jɛn i̱ kual gaŋ ni ro̱l in term a kac lɔr kɛ nɛ one thing. Those term kɛ very important kä Nuer society. Ko kɛ kɛn ti jakɛ kɔn kä ja̱ ca kɔn bi pɛc bi kɔn ti ja̱a̱ŋ. Nɛɛni kɔ̱kiɛn ti cɔl i̱ Turuk. Wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kä döör kɔn diaal kä Junub kɛn diaal ca kä pɛc tekɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ Turki. Ca kɛ ben nyɔk mi pɛc kɛ kɛ ɛ jɛ. Tekɛ kɛ nɛy ti nyin ŋuan, especially nɛy ti kɔn i̱ bin yiëth kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ run 2007 kiɛ run 2011. Kɛ ɣöö ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ tuɔɔk kɛ jɛ nikɛ dhɛmɛn ëëdan ëë te Ŋundɛŋ teekä nikɛ 1902. Cu ko̱r cuɛ bä thuɔ̱k nikɛ 1987, 1970, 87 a thuɔ̱k, 1997, 87 ni. Ciɛ 87, 19, what? I will think of 1927, yeah. Ni 1929. Cuɛ bä thuɔ̱k nikɛ 1929. 1929, ɛ jɛ ruɔ̱n ɛ nak kɛ guɛk Ŋundɛŋ kɛ cäŋ kɛ 8 kä pay rɛw. Mëë ca ka̱p ko̱r ɛ ŋa, ca ka̱p ko̱r ɛ Liŋli̱ni. Kɛ ɣöö te kamdiɛn competition kɛn ram ëëdan ëë ku la kuäär ëë la ma bi te ji̱n di̱i̱t. Ka buɔ̱ŋ gat mi cɔal i̱ Kɔɔk. Jɛ ram ëëdan ëë näk guäth. Kɛ way Lɔw diaal cikɛ rɔ gäk latkɛ luɔ̱ɔ̱kiɛn ɛ guäth kɛ ŋa̱th wun mëëdan ëë lar guäth. So ci rɔl lɔ guic wä kɛn cikɛ thil power unless ba guäth ba moc kɛ riɛk. Then kɛ nhiam cua kɔn isolated ni supporter nikɛ. Ce̱tkɛ lat ëë latkɛ Riek Machar, Salva Kiir. Cuɛ supporter nikɛ diaal cuɛ kɛ kɔn woc puɔ̱nydɛ. Bɛ duɔth kɛ nɛy ti tɔt ti 100 kärɔ̱. Mëëdan ëë kap ɣöö ko̱r, kap ɣöö ko̱r la ɣöö kɛn ca kɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ thil nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ support. Kua̱rä kɔ̱kiɛn ti la kua̱r ëë ku la thar wec in di̱i̱t kä Lɔw. Ca kɛ silented. And then ci ko ci kɛn ko̱r lɔɔkä dee luɔ̱ŋ mi te Lɔw diaal kɛɛl. A gua̱a̱th ɛmɔ cua guɛk cua jek tëëk nɛy ti kuɔr kärɔ̱. Mëë mak ji̱ thaar bi̱i̱kä. Kä kɛn jäl kɛ kɛ muni kɛn bi̱i̱th kärɔ̱ kɛ tiöpni kɛ wi̱i̱thni. Ram ëëdan ëë jäl kɛ mäc ɛ jɛn Liŋli̱th kɛ nɛy tëë kɔn tëë kap kɛ guɛk ko̱r kiɛ nɛy tëë kɔn tëë kap kɛ Ŋundɛŋ ko̱r. Kɛn diaal kɛ gaat Jinub ni kɛ gaat kɔn. A kɛn gaat ja̱a̱ni tëë ca pɛc ɛ Turkey cɛ kɛ wä ŋi̱eec. Ɛn dɔ kun a luny jɔk ɛ luny na jɔk kä Egypt kuëë kɛ wä nyɔk ɛ luny jɔk. Kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c kɛ ro̱o̱liɛn kä kɛn ba kɛ wä loth kɛ ba kɛ ɣäc. I̱ kɛ nɛy ti ca̱a̱r ciek kɛ. Kɛ ɣöö wec mi go̱o̱r kɛ jɛ ba i̱ ba ka̱n ɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ yɛn i̱ ba yɛ dääk kä piny. Nɛɛkun cɔal i̱ gaatkun pa̱nykiɛn. Kɛ kɛ la wa jakä very important ɛ ji̱ tɛɛrun. Bikɛ lo̱r rum ni yɛn kɛ kɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ mëë ca kɛ naŋ ca kɛ wä ŋi̱eec naŋ ɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ ruet kɛ kɛ wa tha̱a̱ŋkiɛn ruet ni thɔŋɔ. Ɛ kɛn cɔwkiɛn dee ca pɛc kɛ kɛ kɛɛl. Cua gaat in dhɔl cua kɛ wä liny cua kɛ ŋi̱eec cua tha̱a̱ŋkiɛn ŋi̱eec la lath keri cua tha̱a̱ŋkiɛn ŋi̱eec. A kɛn diaal cua ŋi̱eec la lath keri. Tëë kɔn dee naŋ kɛ ŋa̱c kɛ thok cua kɛ jakä thokni. Bendiɛn luɔt do̱ target in nhiam. Mëë kɔn Liŋli̱th jɛ la̱t ni ɣöö kɛn ca kä moc kɛ thok kä ɣöö nɛy ti kɔn la worries kä Jinub kɛɛliw kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Bä kɛɛl a ɣöö tekɛ kɛ läär then cua jac ni ŋu cua jac ni ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ mak. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ mäk Ŋundɛŋ nhiam kɛ 1902. Thilɛ mi ci Ŋundɛŋ lɛl. Mëë ca mak kɛ cäŋ kä 5 kä pay ŋuan. Ruel. Kän Ŋundɛŋ kän yi̱i̱th kɛ. Cua ɣɔk diaal cua kɛ pɛc. Kä cua ri cieŋ cua cuath. Mëë pen Ŋundɛŋ ko̱r kɛ ci Kuoth Cɛ lo̱k kɛ ɣöö cɛ ɣɔl ɣöö bɛ biɛ bɛ da̱ŋ bɛ yuɔth nhial kiɛ bɛ Kuoth cɔl, ci Kuoth ci lo̱k. Mäni mëë cɛ wut ëë cɔal i̱ ŋa̱t mëë tɛ̈r kɛ ko̱r kɛɛl wut ëë dan ëë ku la wat gua̱n wat nyɛ yiëël ni göl. Kuɔny gööp, kuɔny göl, kuɔny göök. Mäni mëë cɛ kuɔny cɔl kuɔny ɛ ko̱r Kuoth cɛ lo̱k. Kɛ wä kɛ ko̱r kɛ tuŋ diɔ̱k, tuŋ Wundɛŋ, kɛ tuŋ Kuny, kɛ tuŋ garɔdiɛn. So cɛ jiök Kuoth cɛ lo̱k, i̱ Kuoth cɛ lo̱k ɛ cu kuɔny göl cu muac kɛ thäk, kɛ thäkdi. Lo̱k cɛ thil lɔl alternative, lo̱k ba ko̱r ba̱ny piny cɛ gɔaa. Mäni mëë ci gat i̱ cikɛ, cɛ kɛ dhal cikɛ rɔ ri̱t. Ko mëë ŋäth kɛn, ŋäth kɛn Kuoth. So mëë cikɛ cop, mëë cikɛ rɔ ri̱t ca ɣɔk diaal ca kɛ pɛc. Ɛ rɔl ɛ jɛn the first time, ɛ jɛn tuk ko̱r colonization ɛ tuɔɔk ko ba colonization ba ko̱r ɛ ba tɛr. Tuɔɔk ŋa, tuɔɔk Ŋundɛŋ, ɛ ŋa Ŋundɛŋ, ɛ ŋa, ram kɛl kä Nuɔri. So ŋum lun ɛmɔ ɛ kac lɔr ko Ŋundɛŋ lo̱k jɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ rɔɔdɛ marual ko jɛn tëëk Kuoth. Then mëë ni Ŋundɛŋ ko̱r Ŋundɛŋ ca jɛ ca accuse. Kua̱r ja̱a̱ni da̱ŋ ŋuan ti te kä rɛy ja̱a̱ni ŋuan kä ti la cɔl Diŋka Nueeri kä Tuic tɔ̱. Kɛnɛ ti la cɔl i̱ ŋa̱t cɔal kɛ ŋu? Nɛ wut la cɔal i̱ wut ëë ca näk Kuɔl Manyaŋ. Cɔal i̱ Thɔr. So kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë gɔany kɛ Ŋundɛŋ, ci kɛ Ŋundɛŋ cɛ kɛ kɛn yɛ ɣɔk kɛn cɛ kɛ naŋ cɛ kɛ bäm pɛc kɛ 1901. Wi̱c ji̱ dhɛ kac. So cu rɔl cu wä jiɛɛn ëë pay ben. Te ni kä Kondok cuɛ ben cuɛ mam rɛy no̱o̱ŋ mam ëë ben rɛy lɔɔkä. Ëë ben Ŋundɛŋ ben käp kä go̱o̱rɛ thol bok jɛn ëë tɛ̈r kɛ nɔmɔ. Ŋu mëë tɛ̈r kɛ jɛ ɛ kac lɔrä. Lun ni wä jɛn cɛ lun ni wä nɛnɛ Nuɔri kɛn kɛ violent cɛ min ca lar ɛ gat ɛ ja̱a̱ŋ. Duundɛ te nɛy ti kɛ guecdiɛn. Te nɛy ti kɛ guecdiɛn ciɛ kɛ ti lat Nuɔri kɛ ja̱a̱ŋ. Lun ni wä dɔ̱ŋ ciɛ kɛn pek nan guic ja̱a̱ŋ ɛ kɛ jɛ mi lar kɛ jɛ ja̱a̱ŋ. If they wait, they wait, they have dig deeper, they dig deeper. 'Cause they wait too long to answer the call, to protect their family, to protect their community until the enemy enter without any resistance. Therefore, dɔ̱ŋ nɔmɔ kä kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn bi ŋäth dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱k, but ci Nuɔri jɛ diɛl guic inɔ. Ɛ jɛ nɔmɔ. Kä, yeah, let me continue this way. Nuer fought war with us, without assistance from the other. Mëë dan i̱ tɛr ko̱ri Nuɔri, mëë tɛr Nuɔri ko̱ri, thilɛ kɛ assistance, thilɛ kɛ luɔk mi dɔ̱diɛn mi jek kɛnɛ. Kä ji̱ num ri ɣɔ̱kiɛn, kɛn dee la, kɛn dee tɛr kɛ ko̱ri ɛn, ko̱ la ma̱a̱k kɛn kɛ wi̱i̱ dee ɣɔ̱kiɛn dee kɔn ca kä kap kɛn diaal. Nath Culuk ni ca kä käp within 1 month. Dinka ri̱wdiɛn diaal cua kä käp within 3 months. But ci tha̱a̱ŋ Dinka ni gua̱th da̱ŋ rɛw. Ya, cikɛ ko̱r jɔɔny. Especially kä nɛy ti thiee kɛn ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ti la cɔal kɛ i̱ Aliap. Aliap cikɛ nyieny kɛ Liŋli̱th. Cua wut ëë dan ëë wut ëë kɔn ben kä Nathir kɛ nhiam ëë la inspector jɛn ëë wä kɛn ɛ näk thi̱n. Ku ca wä jakä governor bä kä Makal. Mëë cɛ wä ci kɛn ɛ wä näk ɛ wut ɛmɔ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ci wä nyieny kɛ Tuc. Ala Tuc Waw. Cikɛ nyieny kɛ Liŋli̱th. Kɛ Tuɔt, ɛ tuay mi dɔ̱ŋ anyway. Cikɛ ja̱a̱ŋ. Dee ka Nuɔri, but tekɛ kä under administration bita Dinka. Kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ci nyieny. Kɛ kɛn mëë ca kɛ käp cikɛ yo̱o̱ loc biɛt. And then ti Nuɔri ŋulɛ Nuɔri cikɛ lɔ ŋot ko̱r. Ni kɛ run diaal ɛ tɔ. Amäni 1927. So 1927 plus 1902, kɛn diaal kä history tin kɔn ca documented. Lot do̱ Nuɔri tekɛ ko̱r kɛ Liŋli̱th kɛ run 27. And then plus run da̱ŋ diɔ̱k wi̱i̱diɛn. Run da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ 1930, from 1930, run da̱ŋ rɛw, I mean, yeah, run da̱ŋ rɛw kiɛ run diɔ̱k. 1930 to 1931. 1930, kä Nuɔ̱ɔ̱ri give up kɛn diaal, ŋot ti göök ti go̱o̱r kɛ tekɛ jɔ̱ɔ̱r. Nath dual dieu ni cua dual dieu cua bä käp kɛn kɛ 1930 dee wec kä Nyaŋɔrɛ. Thar yiëër kä Biɛl. Ko ji̱ gua̱a̱c rɔɔd ben tɛ̈th thi̱n. Mëë ca dual dieu mëë ca lɛ ben luɔm nɛy tin la naath luɔm kɛ. Kɛ ɣöö te Nathɛr kɛ wut bärä mi la thuɔɔk ji̱ ram mi dan ëë ku thok Nuɔ̱ɔ̱rä la loc. Wut ɛmɔ la ja kɔakɛ. And then tëëkɛ naac ti mäthnikɛ. Nɛy tɔ̱ mäthnikɛ tɔ̱ ca thok ɛmɔ ci kɛn ɛ wä ciɛɛr kɛ liŋ kɛ dho̱l bärä mɔ kɛn. Ci dho̱l bärä mɔ jiɛn tiɛ la liŋ li̱ni. Gat ɛ la cɔal i̱ Armstrong. Mi la cɔal i̱ Lat Jɔt di yɛn. Ci gat ɛmɔ cɛ puɔth cɛ lony ca lɔ kɛ di gɔaa ca dual dier cua wä käp kɛ 1930. Cua dual käp cua loc ni kä Malakal cua wä lath kä thiec in. And then ca wut mi la cɔal i̱ Pɔk, cɔal Pɔk something kä Lɔw. Cua käp kɛnɛ Car, ŋa̱t Car ŋuɔ̱n. Car kɛnɛ Pɔk kɛ göök ti tiani göök lɔɔkä. La kɛn yieth kɛ jala kɛ liŋ li̱n cua kä käp, wa wä käp kɛ 1931. Then cua gat cua kä yɛn cua kä naŋ ni kä Waw. Cukɛ wä li̱w wi̱ni mi. Gat dieu ni dual kɛn li̱w cua lony. And then cua cuɛ lɛ ben kuɛn bä, and then cua ben nyɔk mi gɔany, cua nyɔk mi yan kɛ jɛ. Cua nyɔk ni mi lony kɛ jɛ. Then gat dieu bɛ li̱w kɛ 1968, ɛ ci dee duar yɛ wä raar. Lot ɣöö jɛ nɔmɔ, lot ɣöö kɛ run tin ca gɔ̱r ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ko̱r Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ liŋ li̱th kɛ run 31 in maximum. Ba run ko̱r exactly kɛ run 27. Te ku Nuɔ̱ɔ̱rä lɛ give up kɛ kɛ. Then nɔmɔ ca gɔ̱r kɛ history mi la cɔal i̱ Nuer settlement. Gua̱a̱th ëë ku Nuɔ̱ɔ̱ri settle thi̱n. Cuɛ kɛn nɛy tëë la ji̱ ko̱o̱r cuɛ kɛ cu käp cuɛ kɛ la̱th bua̱a̱ni, especially nɛy tëë ci duɔth ko̱o̱r kɛ jɛ. Kɛ kɛ run tɔ̱, kɛ Lɔw kɛnɛ Gawäär. And then kɛ Nyuɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ kɛ 28 kɛn 27. Lɔw kɛ 27 kɛ 28 cu mäni 29. The same thing kä Gawäär bä, you know. Kɛ nɛy tëë thuk dee da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn ëë ci duɔth ko̱o̱r kɛ kɛ run tɔ̱, the last run tëë ci duɔth. Ji̱ gɛy cukɛ yiëth kɛ 25. Ɛ jɛ nɔmɔ lot nööŋ nɛnɛ ɛŋu mëë gaŋ Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ buɔ̱m ɛ dɔ̱diɛn gaŋ kɛ buɔ̱m kä ɣöö ɛ kac lɔr kä ɣöö la Nuɔ̱ɔ̱ri ja lar ɣöö ɛ kap ni nhian kɔn mëë mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ ba wee kap nhiankun. Kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ bia rɔ rut. Bi mi da̱a̱n wä tuɔɔk bɛ tuɔɔk. So the Nuer now appreciate the term as the protector. The term is suitable for the protection of Southern Sudan in general. Ɛ ci ma Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔɔdiɛn. Lar kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ku kɛn term a kac lɔr ku kɛn appreciate. Ɣöö ci Kuoth ɛ moc kɛ encouragement word mi gɔaa. Ku riet mɛ cɛ Sudan, cɛ South Sudan cɛ gaŋ. Again, kac lɔr mi dɔ̱diɛn. Kac lɔr, kac lɔr detail and the fact about how kac lɔr has been created yesterday and today. Kac lɔr kual kuil gɔaa di. Credit ni ca kulɛ kamɛ ɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë pan ëë ci duɔth kɛ ni̱n ëë ci wä kɛ ni̱n ni walɛ te kiɛ kɛ ni̱n ni bëë tɔ. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Pan ɛ jɛ kɛ walɛ kɛ run. Ɛŋu mi ci kan, ɛŋu mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri lar kɛ kui̱ kac lɔrɔ kä bi kɛn nhɔk ɛ pek di. The inexperienced, the Jiang Elder Council secretary, who happened to target the Nuer term as a violent, may not be suitable to think so. Let me suggest this. Someday, when South Sudan history get the chance, and the history is taught in the school system, Kac Lɔrä will never be missed. The term be appreciated so much by generation to come than Kɔŋ Kɔc. Mi luni ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ thi̱n cäŋdan ba history dan ba gɔ̱r. Kiɛ ba ŋi̱eec duël gɔ̱rä. Lot ɣöö Kac Lɔrä ba nhɔk ni jɛ ɛlɔ̱ŋ kiɛ ba moc kɛ credit mi di̱i̱t than Kɔŋ Kɔc. Kɛ ɣöö Kɔŋ Kɔc puɔ̱ny jɛn ɛ silent thing. Mi thil mi bi lɛl thi̱n. Kac Lɔrä cɛ wecdan cɛ gaŋ. Kamdan kɛ jur ɛ ci ma Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱. Kɛ ɣöö duŋ kä Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ thok wath. A gaŋ wecdiɛn kɛ ko̱r. Wecdan dee rɛ̈t ti nyin ŋuan, especially kä Islam. Dee wecdan dee rɛ̈t naŋ. Rɛw dee jɛ lamni dee kɔn thuk kɛ pec kɔn diaal. Mi wi̱c ɛ wä car thilɛ Nuɔ̱ɔ̱ri is left, thilɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ca pec. Ɛŋu mi gaŋkɛ? Dee kɔn lar yɛ Kuoth. Tëëkɛ Kuoth mi dee Nuɔ̱ɔ̱ri wä gaŋ ni Jinub ni diaal. Ca kɛ pec ɛmäni nyam nyamni. Ciɛ Kuoth gaŋ ɛmɔ. Gaŋ kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ riet mi kum kɛ mi jakä kä ja̱a̱ bikɛ puc. Therefore, secretary Dinka elder mëë cɛ duŋdan cɛ wä lat jɔr cɛ lat jɛn i̱ ɛ violent. And then kɛ ɣöö te ni kɛn kɛ buɔ̱m kiɛ kɛ ɣöö cɛ bä raar lɔcdiɛn i̱ ba lat ci kɛn a lat. Kä kɔn kä Nuääri thilɛ kɛ puɔ̱ny mi dee kɛn wä lat ɣöö Kɔŋ Kɔc cɛ gɔaa. Kɔŋ Kɔc dee kɛn lat wänɛ ber mi ca Dinka mi ca kɛ hurt. Ɛ jur kɔ̱kiɛn ci mi la kä ben pɛc kɛ jɛ lam ni mäni mi yɛ wal ŋot kɛ pɛcɛ. So dee Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ ruac kä dee Dinka dee kɛ encourage ɣöö yɛn cuarɛ gaat jakä la kä pɛc kɛ jɛ lam ni. Min gaŋ naath ɣöö ɛ ko̱r nyieenyɛ kɛ kɛ. Ba yɛ luäk mi tëë mi dhal yɛ lar a kɔ lär banɛ jɛ lam banɛ kɛ woc dup. Gua̱a̱th tekɛ thi̱n. That is it. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi dee lat thi̱n. Mi wanɛ violent, mi wanɛ wä lar kiɛ mi ca lat ɔ gat jani. I̱ Nuɛri ɛ violent community. Okay, what about Dinka community? It's a coward community. If these two terms should be compared, a coward community and the violent community, what will be the community that can get the credit between them? It is up to your choice to choose. Kɛ kui̱c mɔ, riet mi cɔal i̱ Kɔŋ Kɔc, riet mi cɔal i̱ ca kac kiɛ Kac Lɔrä. Mi wa dhol wä ŋi̱i̱c kɛ cäŋ kɛl. Kiɛ wa history wä gɔ̱r, ciɛ history kac mɛ mi gɔ̱r kɛ tha̱a̱ŋ nath. Kɛ history jɛn mi gɔ̱r kɛ jɛ. La tëëk nɛy ti kua choose bi ram bɛ gɔ̱r kɛ mi da̱a̱n in guicɛ. Ni ɛn kɛ within one of the event mɔ ca lat ɔ. Kuɛ kuanɛ lar kä jɛn event SPLA. Kä na ra thi̱n kɛ 83. Ni Bor, mäni Ayod, mäni Nasir, mäni Akobo, mäni Pibor. Lot ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ tekɛ different people ti gɔ̱a̱r kɛ history nikiɛn. Dee research dee lat kä nɛy tin ŋot kɛ tëk. Dee research dee lat ni wal. Dee ɣa̱c wi̱n dee kɛ ruac, dee li̱eŋ dee kɛ ruac. And then mäni gua̱a̱th ëë tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɔmɔ thi̱n. Dee ram ben kɛ paper, ram ben kɛ paper. Then dee kɛ ben nyuur. Warɛgani diaal dee kɛ ben ɛn kä committee. Committee tɔ̱ kɛ committee ti ca kuany ti la historian. And then bikɛ nyuur ba paper diaal tɔ̱ ba kɛ check, ba puɔ̱nynikiɛn ba kɛ ka̱n ba kɛ ma̱a̱t. Kɛ ɣöö thilɛ ram kɛl mi bi dhɔriɛn jakä ɣöö jɛn ni i̱ bɛ credit kä rɔaadɛ ɛ pälɛ rɛy rɛwkiɛn ciɛ kɛ lat i̱ kualɛ lat tɛɛdi. Ɛ gat ciɛ nyɛ ruɔ̱ɔ̱p. Min kukɛ diil kɛt kɛ thok ja̱a̱ni. Kä ko̱r ti kɔn in tin ca tɛr Junub ni diaal wa lath ni ja̱a̱ŋ thi̱n kɛn kɛt kɛ diit tɔ kä kɛn te ni kɛn nɛn kɛ ni kɛ tɔ. Kɛ pikir nɛɛni diaal tëë kɔn tëë ku la wuɔth tëë la̱t kɛ ko̱ri ca kɛ disappear kɛn. Either ca kɛ cuɔth dɔɔr kiɛ ca kɛ keep somewhere. Ɛ Mayuën Alɛk. Mayuën Alɛk mëë tëëkɛ ben tëëkɛ mëë dan kä nɛn nɛn ko̱r ëëdan ëë tɛɛr kɛ Riɛk Macar kɛ Jalabni. Cɛ te thi̱n. Kä ka̱n ni te tëëkɛ mëë mɛ nyoth thi̱n thilɛ do̱r. Nɔmɔ istimar ma dee dhäm. Luɔt jɛn dan la la̱t kɛ history, history ca ja la̱t kɛ ram kɛl kɛ rɔaadɛ. La ya lɛ ro̱l kɛ liw. Mi tëëkɛ puɔ̱ny mi cia disagree thi̱n bia nyuur bia la̱t. Bia full evidence nikun bia kɛ represented. Mi ci wä tekɛ weak point. A ca ji̱ defeated. Lot ɔ bi point ni nan bi päl bi surrender bi a kan point gaar mɔ. Ŋot ɛ jɛn history, ɛ jɛn gɔaa la gɔaa kɛ history, history ci ja gɔaa dhɔr kɛl kɛ rɔadɛ. History SPLA ciɛ dee gɔr ja̱a̱ŋ kɛ rɔ. Mi cäŋ tɛɛrɛ kɛn ko̱r ciɛ kɛ dee gɔr kɛ rɔ tɔ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti tekɛ kɛ kɛɛl. Ti ci nen kɛ nen mi dɔ̱diɛn. Tëëkɛ ko̱r ti ca tɛr. Ɛ kɛn gua̱thnikiɛn diaal. So, kɛ kui̱c mɔ ɛ cheater. Latkɛ ni cheating. Ɛ kumɛ mi te rɛydɛ kɛ cheating. And that cheating ɛmɔ cɛ ben la ŋu. Now cɛ ben la corrupt. And corrupt mɛ mi ci kulɛ ben tuɔɔkɛ. Ɛ jɛn corrupt mɛ mi latkɛ ben kä movement. Mi lolo kumɛ dan kɔn ji̱ numni. A corruption government. Kä everything in lat kɛ rɛydɛ. Thilɛ mi la thuɔk. One day ba däk ala ɣöö ba luɔc ni kä zero, ba nyɔk ni jɛ kɛ mi gɔ̱a̱r jɛ ɛn history. Nyin kä ti ti ta̱a̱ thi̱n ti lat ti kiɛ ti lat kɛ lat diɛn. Ba ri̱wdiɛn thiam piny rial. A bikɛ wä ni kä rɛy, ni kä history ma ba latdɛ. Kɛ ɣöö ri̱wdiɛn diaal kɛ clear kiɛ kɛ puɔ̱ny ni ti ŋa̱ckɛ. Jɛn mɔ te di jɛn ni wanɛ kɛ wä. There are example of why Koŋ-Kɔc used as a tool to help the Southern gain all the requirement. There are an example for why Koŋ-Kɔc used as a tool to help the Southern gain all the requirement. What good do you think the word Koŋ-Kɔc has done or do to help the Southern Sudan? Cɛ lath kä title ɛ ɣöö nɛnɛ example kä Koŋ-Kɔc min ŋäc ji̱ ci dhɔran luäk kɛ jɛ. Kä kumɛ dan canɛ jek ɛ dee raŋu. Cɛ ji̱ ku ben thiec piny good. What good do you think the word Koŋ-Kɔc has done to help the South Sudan in general, as well as the Dinka community in particular? This is a very good point to study. Ɛŋu mi ci nɔmɔ luäk, mi ci na luäk? Therefore, lo̱c cuɔl lɔŋ dɔn kɔ liɛŋ ni jɔw rɛ cɛ lɛ a riɛk cuɔl lo̱c yɛn a guic ni ciaŋ. Koŋ-Kɔc, it has already troubled Dinka community for some century. Koŋ-Kɔc thilɛ mi gɔaa mi cɛ lät kä na, ɛn ni ɣöö jɛn cɛ ja̱a̱ŋ, cɛ kä moc kɛ riɛk kɛ kɔr gua̱th mi bäär. Rɛy community kädiɛn mac mi a wan mi wa mi lapä jɛ ci ŋuɔ̱ɔ̱ri. Duɔ̱ɔ̱c cuɔl cuc. Cakɛ wä mal jɔ. Bɛ cuc ni kɔ. Lan thal kuäär. Yeah. Maybe it will be a little wiser than that. Yeah. Koŋ-Kɔc cɛ dhɔr ja̱a̱ni cɛ moc kɛ riɛk kɛ gua̱a̱th mi bäär. Community ja̱a̱ni cɛ tekɛ riɛk kɛ gua̱a̱th mi bäär kɛ kui̱ Koŋ-Kɔc. What are those problems? Kɔkɔc, it is already troubled the Dinka community for some century because it has been enslaved Dinka people from north. Cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ jakä bakä pɛc la ja̱a̱ŋ la enslaved ɛ Jalabni, West, South and Eastern Dinka. Northern Dinka, Western Dinka, then Southern Dinka, and Eastern Dinka were enslaved by the Arab. So many countless number have been taken by the Turkey Egyptian. Ca ni ri ŋuan kɛn ca kɛ naŋ Turkey Egyptian and the Arab North as well. Mäni Jalabni tin cɔal i̱ Jalabni Khartoum. Without resisting from the people to the enemy. There were five camps at that time during the slavery. And then the leader of those five camps is called Zubair Pasha. Then this five camp formed for the Dinka is left. Those camp are the following. Wi̱i̱ tëë kɔn tëë ca ja̱a̱ŋ ca kä käp kä thi̱n. Mëë ca kä pɛc kɛ kui̱ kɔn kɔc kɛ ɣöö wa i̱ kɔn kɔc i̱ cuan i̱ nyieny kɛ jur. Min nhiamdiɛn wi̱i̱ tëë ca jakä kɛm ni kɛ ɣöö tëë kuak ja̱a̱ŋ la wa pɛc bakä wä collected dɔɔr. Juɔc kɛ kä ciek kɛ juɔc ni leni mindan. Yɔ ca yɛ wä käp ba inööŋ kä ca yɛ wä ruɔt piny ba inööŋ tha̱a̱ŋkiɛn dhaat wä kɛn ja̱a̱ŋ. Tëë ca kulɛ pɛc ɛ kɛn jɛ lan wä kɛn la ja̱a̱ŋ ni wä kɛn wa nyuɔth kɛ tɔ. Nɛmɛ ɛ kɛm Buɔɔr ɛ kɛl Bor tëëkɛ kɛm. Nɛmɛ ɛ kɛm wec mi cuali Cambɛk. Tëëkɛ kɛm ja̱a̱n mi ca la̱th thi̱n. And then tëëkɛ mi la cuali Ɛl Rɛk. Rɛy tuc ni̱n dual mɔ tëëkɛ kɛm. Kɛm mi dɔ̱diɛn ŋuandiɛn tëëkɛ Rumbek. Kɛm mi dɔ̱ŋ tëëkɛ Waw. Kɛ kɛn kɛm ni da̱ŋ dhiec. Kɛm ni ja̱a̱ni. Tekɛ rɛy ja̱a̱ni thilɛ kɛ rɛy wi̱ni ɣɔ̱kiɛn. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r mi cɔal i̱ kɛm mi ca lɛp la̱th thi̱n kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ. I mean kɛn nɛy tëë pɛc kɛ naath. Cikɛ dee räm te ni kɛn ko̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thil mi dee kɛ no̱o̱ŋ a ba nuɔ̱ɔ̱ri ben pɛc ɛ kɛn. Ɛŋu mëë gaŋ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kac lɔrä. Kɛ ɣöö wa thil wut mi ciɛ kɛ, mi ciɛ ji̱. Mi di ben cieŋ jiäk rɛy dhɔaaru ɛ bɛ nyinku diaal bɛ kɛ bäŋ ka̱n. Kä ba luɔ̱ny thol bä. Nɔmɔ ɛ kac lɔrä. So ci nuɔ̱ɔ̱ri fight a lot with it, kɛ jɛn that point. Mi luni nɛnɛ kac lɔrä cɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä cɛ luɔk. Example ɛn bia kɛ liŋ yɛn ŋuɛni ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ mëëdan tekɛ kɛ kɛm ni dhiec ti ca kɛ läth kä thi̱n, ca kɛ pɛc kä thi̱n. Ɛ wut mi la cɔal i̱ Jalap. Duɔ̱ɔ̱r cɛ cuɔl cuc ɛ duɔ̱ɔ̱r, I don't know. Bä kulɛ wä kä gua bɔy bɔy mi. Ruac bɛ nyuɔn bä, I don't know. Wanɛ mɔ. Tëëkɛ ŋäni. Dee mi ciɛ kɛ ŋäni la thin kam la. Wanɛ kɛ wä. Tɛn bil nya yul pari yɛ mɛ pɛl wä tim nyɛ lɔc la thin dak lar kuɔrɛ nɛ. Nyɛ nɛn ca thuɔk ki ŋut kɛ rɔ cua wä ma kuac kɛ piny. Tɛn bil nya yul pari yɛ mɛ pɛl wä tim nyɛ lɔc la pal piny. Ka jɛn dak lar kuɔrɛ. Nyɛ nɛn ca thuɔk ki ŋut kɛ rɔ cua wä ma kuac kɛ piny. Riet kuar wa kɔ tim kä dawa. Duŋ mi dee kɔ kään dee lar i̱ waŋ tur kɛ rɛw Kuɔth. I̱ kɛ jɛn Kuoth te rɛw kɔ. Tiɛt lar kɔ bia loc baai. Kuɔrɛ ni Doctor Riek Machar. Ram ɛ kään dee rɛy teny. Ram ɛ kään dee rɛy buny rɛy päm ni kɛ buɔ̱ny. Cuak dee riat dɔɔr bi mɔ ro̱o̱k i̱ cɛŋ. Mɛ ram mi ken li̱w cu kuäär nɛy ka̱m raar. Cu nɛy diaal wä ɣɔ̱ɔ̱n. Ɣän cien bit baaŋ ɣä lɛ duk yiey. Cɛ ruac baaŋ lɛ dak yiey. Jiök ɛ kuäär bi jiööny. Mi jɔ̱ɔ̱ny ŋɔl dee wal. Muc ley ŋuan takɔ laat. Ti nyuɔn kɔ cɔl kɛ ŋɔl kɛ duɔ̱c ni mi jal kuar. Gaa nɛɛni car. Kua guer pal mɛ nya tɛt amɛ ɣɔnɛ. Inɛ jɛ kään kuɔr yɛ rɔm. A wee nɛ iway. Wee nɛ iruɔl wee dee buny kac duny ca dee ibe. Ikɛ kɔn wa nuɔri. Duny juɔny maar kɛ kɔn can. Bi cu yi thon den kɛ rol ba kɔn lɛ liɛl. Ani bɛ ku tɛk ba ku tɛk ba. Bɛ buay na. Oh. Sara market low battery. This is what it does. What it go, what it do? Darupiam. Ɛmɛ nya yul pari mɛ pɛl wä tim. Ɛn jɛ lɔcdɛ pal piny ɛ dak ɛ lar kuɔrɛ ni. Ɛn ɛn ca thuɔk ci ŋut kɛ rɛ kɛ cua wä kɛ ma kuac kɛ piny. Ret kuɔr wa kɔ tim wä dawa. Rum mi lɛ wä kään. Tëë ŋa̱c jɛ waŋ ti rɛw kuɔth kɛ jɛ kuoth rɛw. Tiɛt laat gɔw bia loc waay. Kuäärä ni Doctor Riek Machar Teny. Amɛ kään nɛy rɛy pääm ni rol buini. Cuakɔ dee rial dɔɔr bi mɛ ro̱o̱k ɛ cieŋ. Mɛ ram mi kään li̱w yu kuäär nɛy ka̱m raar. Cu nɛy diaal wä ɣɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ruac baaŋ dee lɛp dee kɛ yiey. Ciɛ ruac baaŋ lɛp dee kɛ yiey. Jiök ɛ kuäär bi jäny ji̱n bi jäny gɔɔr dee ruac wec. Buɔ̱m wec ɛ ɣöödiɛn. I̱ ta̱kɔ ŋɔak ti nyuɔn kɔ cɔr kɛn ŋɔl kɛ dueeny kɛ miŋ jal kuar. Dha nɛn car kua guer pal mɛn bia tiet ram ɛ kään nɛy nɛy dee kään. Cu nɛy dee joor wi̱i̱ kuäär ciɛ rom. A wee nɛy ruɔl ɛ det buny kacdun ca nɛy bëë kɛ kɔn wɛ̈ɛ̈ nuɔ̱ɔ̱ri ti. Tuŋ jɔ̱ɔ̱ny maar kä kɔn can. Ti bi cuuc kɛ thööniɛn kä rol ba kɔn lɛldiɛn. Rol ba kɔn lɛldiɛn i̱ thööt kɛ nɛy. Ciɛ kat yuaŋ nɛy ti kɛn cop ci nɛy ku nɛy li̱w ciɛ diit kɛ dup diaal ku thil lɔɔc i̱ dɔ̱ŋ bakɛ lɔ pa̱a̱r kɛ yɛ. Ɛ jɛ ɛn ɛmɔ ɛ di cä ben gua̱a̱ mac mi tɔt ɛn wee col dun ɛ ciɛ mac kɛl min go̱o̱r kɛ go̱o̱r kɛ ni jɔw. Ca go̱o̱r puɔ̱ny ran. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ wee muk kä kɔn kä our conclusion. In dan in la last point nyin kɔn in lät kɔn kɛ. Kɛ tin kɔn in canɛ gɔ̱r. Ɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Yeah, very good. Guan wä cɛ jɛ. Pay kɛm tɔ kɛn kɛ kɛm tëë kɔn tëë ca ja̱a̱ŋ ca kɛ la̱th thi̱n. In case, let me tell you this. Nɛmɛ kɛl mi jak kɔn kä jaat ti jɔk. Ko̱n nɛy tëë kɔn tëë ca pɛc kɛn diaal ci wi̱diɛn wa tɔ̱rɔ̱ɔ̱ni. Ca kɛ wä jakä poleni. Cikɛ wä luny jɔk lɛ wä ba ro̱l Junub ben gaay kɛn. Kɛ there is lab master. Kɛ kɔrɛ cikɛ gaat ti tɔ̱rɔ̱ɔ̱ni ci kɛn kɛ leni ben dieth. Kä gaat dee tɔ̱rɔ̱ɔ̱ni dee kɔn tëë ci kɛn kɛ dieth. Ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t thi̱n? Ci ka gɔ̱a̱r. Ŋäcdiɛn ɛmɔ kɛ gɔ̱a̱r. Cɛ Dinka cɛ kɛ promote kä ɣöö kɛn bikɛ turu ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ yiëëth kɛ Nuääri kɛ run diaal ɛ tɔ̱. Kɛ kɛn gaat Dinka kɛn gaat Tɛt kɛ gaat Jur ɣɔ̱kiɛn. Wut kɛl mi ci gat wä moc kɛ mec mëëdan wut la cɔal i̱ Go̱o̱ny Nyanhial Majak kɛnɛ wut mi la cɔal i̱ Tabliɛ. Kɛ gat buay ni nyuɔ̱ɔ̱n mëë cikɛ jiɛɛn i̱ wä ni kä Kɔŋgɔ. Tëëkɛ wut mi thi̱n mi cɔal i̱ Terrelino Castellino kɛ ŋa mi pastor mi di̱i̱t. Tëë mäc ti ca käp kä Congo. Mäc ti ca käp ji̱ Congo, mäc tɔ̱ kɛ mäc guerrilla kä. Ca kä bi käp dee kä Sudan wan mɛn ca mäc tɔ̱ ca naŋ mäc tɔ̱. Cɛ kä wä kɔk. So cɛ mäc cɛ kä tɔ̱. Tëë mäc ti ŋuan ti cɛ tɔ̱. Cɛ la na jɛ na. Mäc ti bä kɛ tɔ̱ tëëkɛ do̱r bi bɛ nɛy tia thi̱n. Do̱r mi wi̱c thik a diit ya thi̱n cɛ wee a kɛn nɛy ni tɔ̱ cäŋ wä kɛ ben a mäc ti kut diɔ̱k kɛ ti ba ka̱m kɛ. Kumɛ dan jɛn cɛ te ko̱o̱r tëë ko̱o̱r ma nyaaŋ wut mɔ. Kä cuɛ wä te ko̱o̱r gui̱ŋ. Lɛ ɣöö jɛn ŋäc ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r, ɣöö nuɔ̱ɔ̱r te ko̱o̱r mi nyaŋac mi cu lual. So cuɛ mäc tɔ̱ mëë ci gat wä ben cuɛ mäc tɔ̱ cuɛ kɛ wä thop kɛ. A jɛn kɛn gat tɔ̱tɔ̱ kɛ gat kual cɔl gat ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱. Ca tulu ca cu jek nɔ kɛn kä dääm kɛn everything. So that mean cikɛ ker already. Ko cikɛ tekɛ rut. Kɔn banɛ rɔ ben jiɛc kɛ 60. Kɛ gɔ̱a̱r kɛl ti ciɛw ciɛw ti kuey ɛlɔ̱ŋ ti cuɔp kɛ something like two to three ti ci thuɔk kä 12 grade. Ci kɔn rɔ dee luɔ̱ŋ kɛ bal rɔ lät kä mi lɛl ŋu. Duɔl la gɔ̱a̱n wä cɛ ŋi̱i̱ bi kulɛ apply. Wanɛ mɔ a jɛn mi guic kɔn a cärɛ mi lany kɛ kɔn. Kɛn cikɛ pɛl wä cikɛ ker. Let's go on. Kac Lɔrɛ serve so many, this is comparison kä Kɔŋ Kɔc kɛnɛ Kac Lɔrɛ. Then Kɔŋ Kɔc ca lar wä thilɛ mi cɛ lät kä kɔn ko mi cɛ lät kä kɔn. Kiɛ cɛ lät kä ja̱a̱ŋ ram mi dan ɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ jek ɣöö cɛ ja̱a̱ŋ cɛ ɣä allow kä ɣöö ba kä pɛc. As a very fascia a bɛ kä moc kɛ kɛm ni ciɛ kɛ ɣɔk. Ti duɔl kɛ thi̱n kuɛ kɛ la deport kuɛ kɛ la transport bɛ kä naŋ kɛ rɛy kɛ raar bi wä ba kɛ naŋ ni kä Egypt. Kua kɛ lɔ wä kɔak kä market. Ɛ jɛ lam ni kɔak kɛ kɛ la kɔak kɛ ɣɔk. Gua̱a̱th mɔ kɛ lunydiɛn jɔk kɛ nɛy tëë kɛl tëë kɔn tëë bëë. Cɛ kɛ ben moc kɛ purtha kä wä kɛn cikɛ rɔ cu ŋic kɛ liŋ li̱nh tëë kɔn jäl kɛ kɛn jɛ lamni. Ni wut kɛl ɛ yiëëth kɛn ɛ wut la cɔl dual diɛw mëëdan wut la cɔl babur. Ɛ askiri. Kɛn nɛy tëë kɔn tëë ba ben joc ɛ dual diɛw la nɛ maari. Lot ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ pa̱ny ŋɛn kɛn ɛ yiëëth kɛ kɔn. Kä ja̱a̱ŋ kɛn ɛ dee kac kɛ ka̱a̱cni la kɛn diŋ li̱th ku la käc kac ca lɛl ni nuɔ̱ɔ̱r. And that kac ɛmɔ kä gaat ciɛ nyɛ ruɔɔp dɛɛŋ ŋot ɛ te thi̱n mäni mi ciɛ wal kɛ kɛn ci Kuoth kɛ cak la ji̱ kac ni laap. Min ku kɛn la da dui̱r kɛ translation la kɛn a lat. I̱ nuɔ̱ɔ̱ri la kɛn ɣɔɔ kua kual thil yaŋ mi kual nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔɔkiɛn. Ca kual kɛ la pɛc kɛ ni kɛ duundɛ kɛn tääm pec kɛn ɛ kɛ thok liŋ liŋ kɛn tääm pec kɛn ɛ kuël kɛn kɛ separated kɛn kɛ da̱a̱k. Pec kɛn ɛ kuël cikɛ kɛl tekɛ kɛ da̱a̱k. Kɛ kui̱c mɔ banɛ ben kä kac lɔrä min ci kac lɔrä jɛ la̱t. Lot ɣöö kɔŋ kɔc cɛ pel kɛ ɣöö di ko cɛ ja̱a̱ŋ a la ɣöö ba kɛ pɛc ba kɛ jak ba kɛ slave ɛ Turkic ɛ puɔ̱ny kɛl. Wanɛ kä kɔŋ kɔc mi min wanɛ kä kac lɔrä mi tëëkɛ mi cɛ thɔl kiɛ tëë mi cɛ luɔ̱ŋ. Kac lɔrä ɛ serve so many, many life of the people of the Southern Sudan in general, and it has helped the Nuer people to control the region without allowing the enemy to enslave them. Nɔmɔ kɛl mi gɔaa mi ci kac lɔr jɛ lat ko kac lɔr cɛ wecdɛ cɛ käth kɛ thop mi ca luɔ̱ŋ ko ba break ɛn raan. Ɛ bɛ tol. Thilɛ ram luɔ̱ŋ kɛ tol. Kɛ example mä kam kɔn tääm pa yɛn ŋuɛni diaal kiɛ yɛn di̱t diaal liŋ kiɛ män kɛ ŋuɛni kɛ ŋuɛni yɛn ŋuɛni wuni. Jɛnɛn kɛ 1839, 1839. 1839 jɛn wä ni dan ni rum kɛ nuɔri. Kɛ jɛ lam ni jɛ ruɔn ɛ nɛn kɛn rɔ kɛ jɛ. 1839 mɛ Mamur i̱ wut mi la cɔal ŋa, mi la cɔal Kadiba Asimail. KHEDIVE. Kadiba Asimail, ISMAIL. Kadiba Asimail jɛn cɛ ben cɛ ba bur lony piny ko ba source of Nile ba ben guic ba ben thɛm. Mëë cɛ ben, bee kɛ wä jɛn bɛ Jinubni kɛ Southerners bɛ kɛ ben mat rɛy kumɛ kädɛ. Kä central government. So mëë ci Kadiba ben go̱o̱rɛ ŋu, go̱o̱rɛ ivory, go̱o̱rɛ guɔ̱r, tuɔ̱ŋ guɔ̱r. Kɛnɛ slave trade, kɛnɛ slave, kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɔ kä Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ nhökɛ cikɛ yi̱th kä Pangak. Ko̱r nhiam. Ɛŋu mi loc nɔmɔ, ɛ ko̱r ɛmɔ nikɛ tukdɛ nikɛ bikɛ rɔ nɛn. Ɛ kac lɔrä kɛ ɣöö kɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɛn kɛ rɔ allow kɛ ɣöö kɛn bikɛ a nɛy ti ba rɛydiɛn jäl yɛ jal la jal ɛ waw. Rɛy waw. Ci kɛn a lar thilɛ mi ciɛ kɛ nɔmɔ. One example. Min dɔ̱diɛn, Muhammad Ali nikɛ 1920, 21. Or let me begin. Muhammad Ali. When Muhammad Ali's son Ismail Pasha came to Sudan in 1920 to 21, he tried hard to penetrate it, the South Sudan. Some years later, and the only people who control and fought the invader were Nuer of the Pangak. That is what I said about Kadiba Ismail. Whereas the winner defeat them, the winning and defeat them, and as a result, they were back to where they came from, without getting anything at all. What encouraged those people to fight harder is the belief that all people created by God are bleeding. Mëë jaŋ Nuɔ̱ɔ̱r kä ja̱ bikɛ nyieny kɛ turuk mi jäl kɛ mäc. A ɣöö ŋäc kɛn ɛ ram mi jäl kɛ ciök da̱a̱r rɛw ciɛ kɛ tëëkɛ riɛm. A kɛn thil ram mi ci lony nɛy diaal lony kɛ. Kac lɔrä, we have to fight them. A kɛn yɛ kac lɔrä kɔn banɛ nyieny kɛ. Again, kɛ 1883, a wä ni kä 1898, Mahdia came to power and tried to bring the Southern Sudanese under his administration, sending the expedition to South in order to obtain the supply to support his system in his headquarters Omdurman. Mahdi failed to have met his demand. As a result, Southern Sudan remained no control or no ruler. Ci Mahdi jɛ lɛ nyɔk kɛ mi bee mëë ci Mahdi cɛ power cɛ jek. Cɛ ben kä Junub go̱o̱rɛ ɣöö bɛ nɛy ti luakä jɛ kɛ ko̱r. Kiɛ ti bɛ employ la lath kɛ ti bi ko̱r tɛɛr. Kɛnɛ ɣɔk ti wa cam ji̱ ko̱r kɛ tuɔ̱ŋ guɔ̱r ni ba ɣä kɔak. Mëë ci Mahdi cɛ ben ɛ jɛn kul te ko̱r lar yɛ ɣöö ci dɛn lɛ kä cɛ ben yi̱th kɛ kɛ. Cɛ kɛ joc. Cɛ kɛ joc ni Bor ɛ nyɔk. Nɛmɛ ɛ mi ci wut mi la cual i̱ kac lɔrä cɛ jɛ lät kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn kuɛn yɛn kɛ rɛw diɔ̱ŋni. Min dɔ̱diɛn, it is coming of Turkey Egyptian. Nuer again fought with the Turkey Egyptian for a long time and fought the British for 27 years. Cɛ lar mi dan. Kac lɔrä served the South Sudan from all that happening at the time. Nuer protected with the Southern Sudan in the first civil war. Again, kac lɔrä cɛ kɔn luäk kɛ 1960. Civil war nɛy tëë kɔn tëë ci ben kac kɛ kɔr nyam nyam ni kä To̱ri. Ɛn ɣöö bi na wä dɔɔr kɛ dholi Nuäärä kä Malakal. Te rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw, Samuel, I mean, Paul Awel kɛnɛ Mabil Riak. Kä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ti lät kä Akobo mëëdan, Mabil Riak lät kä Tui Tui, and then Paul Awel lät ɛ la police mi ca wi̱c. Mëë käc nɛ raar cɛ käc raar, cikɛ käc raar, ɣöö gat Akobo ci riwdiɛn cɛ käc raar, mi cɛ duɔth bä dee lɔ näk. Cikɛ käc raar kɛɛl kɛ Nuääri. Kɛn ɛ kɔn ci wä kä Pocalɛ. Mi luni wä Pocalɛ mëë wä na thi̱n nɛy tëë ci wä kä dhol Nuäärä. Kä gaat Nuäärä gua̱thnikiɛn diaal, especially kä dhol Gaa-jiök nɛy ti 800. Cikɛ wä kɛ ruɔ̱n kɛl mɔ. And then plus dholi Bär ko ɛn kɛm wa la̱t rɛy Bär. Ci Bär ti ŋuan cikɛ wä jɛn i̱ dan ɛ ku deputy Paul, kɔr Paul Ruɔt, cu ku la bar ni Paul Nyiŋo̱o̱ri. Kɛ ɣöö tëëkɛ kɛ wec mi di̱i̱t kä kɛ nɛy dee kua nyuɔɔr kɛ. Dee wec wut mi la cɔal i̱ Gat Akuay kä wut Talo rɛy cieŋdiɛn, rɛy cieŋ kuäärädiɛn. And then cumä ni mëë ca 60, ko̱m lar jɛ 60, ɛ jɛn ti 60 kɛɛliw in full. But tuɔɔk kɛn kɛ 63. Ɛ jɛn i̱ dan i̱ wa däk kɛ Pocalɛ. Ɛ gaat Nuäärä. Tɛ̈t tëë thi̱n ŋa̱cä ni tɛ̈t kɛl. Kiɛ dɔ̱ŋ bi ka ŋuan kɛ dhiec, kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. Ŋa̱cä ni Paul Aduŋ. Kulɛ tekɛ dit ilɛ yɛn a liŋ Paul Aduŋ kɛn Paul Ruɔt. Ka dit a nyanyɛ wan. Paul Aduŋ kɛn Paul Ruɔt. Bumɛ la linyɛ cumal la linyɛ gatɔr. Bum ni kɛ liwni. Lɛ buɔw ja ga̱a̱c, lɛ buɔw ja ga̱a̱c dit bum ni kɛ liwni. Kuäärä Paul Ruɔt do jala Pocalɛ ni ci gum yala. Dee Torit Sudan ŋa Nuäär. Kä bɛ rol kɛ cok thura. Bɛ rɔ ba piny pa thur manyde. Bɛ liel wun ŋɔth ca cay bi thɔl kal bial Sudan. Dit mɔ puɔ̱nyɛ ni Paul Ruɔt i̱ kula kuäär Anyanya wan i̱ nhiam kä kɔn kä Upper Nile. Kɛnɛ Paul Aduŋ. Kɛ gat da̱ŋ rɛw cukɛ li̱w ruɔ̱n kɛl kɛn diaal. Li̱w kɛ 1965. Kä ko̱r ti gööl. Ca Paul Aduŋ ca näk dee wec ka kɔkɛ. Ca Paul Ruɔt ca näk kä mi la cɔl Kul Rɔw. Mi rɛy cieŋ jäpni kamdɛ kɛn Akobo. Li̱wä kɛ ruɔ̱n kɛl mɔ. Kä kɛn gat tëë kɔn tëë kua leadership lɛ lead kɛn kɛ nhiam. Paul jɛn kuäär in di̱i̱t guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ Nyiŋo̱o̱ri. Paul Nyiŋo̱o̱ri mi bar. Paul Nyiŋo̱o̱ri guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ Yic Diɛw. Kä gaat Gaa-jiök. Ɛ la captain kɛ ŋuki dee dan. So Paul Aduŋ ɛ captain bä kɛnɛ Yic Diɛw kɛɛl, but Yic Diɛw ɛ Agdem. No, Paul Aduŋ ɛ Dhabit Guɔrɔ. And then Paul Awel ɛ Dhabit Guɔrɔ. Kɛ guɔr gan mi dan kui̱ kɛ ram ɛ kula kuɔn di la Paul Ruɔt. Ɛ jɛn ɛ kula major. Ciɛ colonel bä, ɛ major. Cua kul guɔr ɛ Yic Diɛw ɛ ŋa̱t ɛ wut la cɔal i̱ Paul Nyiŋo̱o̱ri. And then cua Paul Nyiŋo̱o̱ri cua guɔr Yic Diɛw, Yic Diɛw cua guɔr Paul Aduŋ, Paul Aduŋ cua guɔr Paul Awel. Kɛ Paul da̱ŋ rɛw tëë kɔn tin cua Paul da̱ŋ rɛw cua yo̱o̱ näk wut duɔth Paul da̱ŋ rɛw. Paul da̱ŋ rɛw la Paul Nyiŋo̱o̱ri kɛnɛ Paul Aduŋ kɛnɛ Paul Awel kɛnɛ tëë ci duɔth tëë ci wä rɛɛk tëë ci dec bɛ naŋ rɛc. Kɛ 1972. Ɛn wanɛ kɛ wä. During, as I said before, during the Mahdi revolution, when Mahdi tried to get enslaved people so that they could fight their enemies and enslaved the people of South Sudan again, the Nuer become the obstacle to fight the Mahdi. Mëë ci Mahdi try kä bee kä Junub, nɛy tëë kɔn tëë ci Mahdi lor kɛ ko̱r kɛ Nuääri. Min kual lar ɣöö kɛ ni̱n jänyä Bol Nyaŋ kɛ gua̱a̱th a bi beni. Cäŋ in ba history Junub ba gɔ̱r la thuɔ̱k ku mëë dan ëë ŋot kɔn dhol tiani. History mi la ŋi̱i̱c kɛ rɛy duël gɔ̱rä. Kä kɛn ci ti lat tha̱a̱ŋ kɛn kɛ ɣöö jɛn ɛn kumɛ la guun gua̱a̱th mi ca ti jiäk la thi̱n. Kä Nuääri ta̱a̱ pay kɛn kɔn tekɛ buɔk ti ŋuan kɛ kui̱c ɣöö kɛn ɛ dee kua big power, powerful government confronted. Ni kɛ 27 years. A very great history. Diɛw dɔ̱ni ca bi mac ɛ gat cie Nyɛruɔ̱k. Tin la ja lar ɣöö nɛnɛ history ba bi tok kɛ 83. 83 jek ɛ lät diaal ca kɛ la̱t duundɛ ɣöö mi ci 83 ben succeed. Ciɛ kɛn gaat diaal kɛ tin kɔn in la succeed. But mëëdan kä wut mi la cual kɛ Jacob la gua̱n gani kual cɔl Israel walɛ. Gaat kɛ tëë kɔn tëë ti nhiam. Robert kɛ Levi kɛ ŋa̱ duɔ̱ɔ̱r, and then plus Judah. Judah gat ŋuandiɛn. Lot ɣöö nɛnɛ mëë ci Judah cɛ ti gɔw ti lät gua̱n kɛ ti nhɔk gua̱n kɛ mëë cɛ kɛ la̱t. Mi nhiamdiɛn cäŋ ɛ kɔakɛ Joseph mëë wa thop Egyptian. Judah jɛ ram mi dan ɛ jiök gaat man i̱ cuarɛ jɛ näk. Dhol mɛ cua näk ko jɛ ram mi dan nhɔk gua̱ndan jɛ bi gua̱ndan ben rɔ näk. Kɔak ni jɛ. Lot ɣöö a te tëëk cuanɛ yiëë kɛ wuth piny ɛ kɔn. Cɛ bi gɔaa. Cua ruacdi cua liŋ cua Joseph cua kɔak. Joseph mëëdan mëë ci Israel lɛ ben tekɛ buɔth. Ca kɛ jakä gua̱ndiɛn. Wal ca Joseph ca kɛ jakä kuäär kä Egypt. Kɛ la̱a̱k tëë kɔn ëë läk kä. Ci la̱a̱k tëë cɛ läk kä ɣöö bɛ tekɛ buɔth. Bɛl da̱ŋ ŋuan ti cɛw ciɛ many tam da̱ŋ ŋuan, many tam da̱ŋ bäkɛl ti ca ruc, many tam ni ti dhuk dhuk da̱ŋ bäkɛl. Kɛ many tam ni dhuk dhuk da̱ŋ bäkɛl ti ca ruc, many tam ni ti cɛw ciɛ da̱ŋ bäkɛl. Mëë ca luk ruac ɛmɛ wä lat. Kɛ ɣöö ca läk kä kuäär in di̱i̱t. Mëë ca raan go̱o̱r ca wä jek ni jɛ kä ca yiɛn already. Kɛ ɣöö ca cɛ kä cɛ kua̱r. I̱ cɛ ka̱n kɛ ɣöö cɛ kua̱r lo̱k. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱n män mi ci ciek mi ci ɣer ci lo̱k kä cɛ jek di go̱o̱r kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Bɛ yi cu cɛ kä bɛ yi moc kɛ riɛk. Kä kɛn dɔ̱ŋ cakɛ lɛ dhɔl kɛ ruac mään cɛ ruacdiɛn kɛ ruac America ŋuan mɛ. Ɣöö ciek mi cɛ yi cɛ kä. I̱ cɛ ɣä pat kɛ cɛ ɣä tueny kɛ cɛ ɣä yɔt. Ci America mɛ jɛ thiec i̱ raan i̱ yɔt yɛ ŋu kä ŋu mi ci tuɔɔk. La jek lɔru cɛ ca jɔk di moc kɛ ciek ca yuk thuŋ yɛn in wal kä ca yi tuk kiɛŋ. So ca Joseph ca yɛn kɛ kui̱ ciek mɛ män mɛ ca nɛy tëë kɔn tëë ci wan kä ci ŋu lɛl ca kä wä luny rɛy thiec jɛn ca gat rɛy dan ɛ la kadam kuar ɛ la kuar lät kä ca wä luny. Kɛ cɛ lɛk lɛ kä wä nɛn ɛ ɣän cɛ lɛk lɛ kä cɛ rɛ mi ci cɛ loc lätdä. Ɛ thop ɛ dɛy wal kɛ ŋuni kɛ ŋuni. Ci gat rɔ diɛn jɛ läk läk kä ɣöö jɛn i̱ cɛ rɛ mi ca ŋuak cam wi̱i̱dɛ diit. So cɛ kɛ jiök ji̱ ram ya diit cam wi̱i̱ ji̱n ba i̱ näk ji̱n ŋuak mɛ ba i̱ lony i̱ bi loc lätdu mëë ca dhol mɛ loc lätdɛ ca lony. Mëë ci la̱k ɛmɔ cɛ wä ben kä kuäär. Cɛ wee go̱o̱r ram mi dɔ̱ŋ derɛ luäk mi derɛ nɛmɛ derɛ jakä ɣöö derɛ ɣä lɔcdɛ. Ciɛ kuäär dee ni wal i̱ dan i̱ la kadam dee ni wal cɛ wee tëëk ram mi a thi̱n kä thiec in i̱ duŋ mi kam jɛ ruac mɛ dɔ̱ŋ derɛ luäŋ. Mëë ca ruac ɛmɔ mëë ca naŋ ca Joseph wä nööŋ kɛ bɛ lar cɛ wee kɛn many tam ni da̱ŋ bäkɛl ti dhuk dhuk. Bi ɣɔw tekɛ ria̱ŋ kɛ run da̱ŋ bäkɛl. And then ti cɛw ciɛw ti ca ti dhuk dhuk run bi ɣɔw tekɛ buɔth kɛ run bäkɛl. Cua cu la̱th in la kuäär. A jɛn ɛ ku Joseph la jek leadership ku bi ku la kuäär mi kääp Egypt kɛɛliw. Kɛ kui̱ ku ba thɔɔr ba kɛ la̱t ba bɛl diaal ba kɛ duɔl piny. Kɛ cäŋ wä run da̱ŋ bärɔw tɔ̱ tin run ni jiäk mɔ wä ben. Ba run ti gɔw ti ba bɛl kɛn cam cua cu la̱t cɛ ni kɛ thuɔ̱k. Mëë ci ɣɔw ti kɛ buɔth cu Jacob cu gaat kɛ kulɛ jakä wä wäkɛ kä Egypt wa bɛl nööŋ. Mëë ci Joseph wä ŋa̱c kɛ ti kɛ gaat man cuɛ kɛ wä moc kɛ cap ëë dan cap ku ba ɛ mëë cɛ cuɔt cu thok bɛl. Cu cɛ lar ɛ Robert ku Robert jɛn däman i̱ di̱th kɛ kɛɛl ɛ mandiɛn kɛɛl. Cɛ lar ɛ dhol cɔal Robert ɛmɔ. Kɛ ɣöö yɛn i̱ cia duɔ̱ɔ̱r kual. Gatdun dämandun tɔt ɛmɛ jɛn i̱ bɛ duɔth. Instead wä bi rɔ bɛ duɔth cu Juda cɛ lar thilɛ mi cɛ ɣän mi bi näk ni na ɣän bä duɔth ɣän. Ko gua̱a̱ra wut di̱i̱t mi wee wä liŋ ɛn mi ciɛ kɛ nɛmɛ bi gua̱a̱ra bi li̱w kä kɔn bɛ ni ciɛn. Ci gua̱ndiɛn ci ŋa̱t ci Joseph wä kɔkɛ kä jɛn ji̱n duɔth. Amäni mi ca guurun ca wä nööŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn bä kulɛ ŋa̱cä. Mëë ci gaat rɔ rit luny gaat ni jɔk kɛ ko̱o̱k tëë kɔn i̱ tekɛ kɛ. Ca wut cɔal i̱ Joseph, ca wut cɔal i̱ ŋa̱t Juda ca ben luny. Cɛ wä kän ŋɔak diɔk, and then cäŋ ëë danɛ li̱w kɛ gua̱ndiɛn. Ram ëë danɛ puɔth gua̱ndɛ cɔl jɛ i̱ Lion of Judah, kual cɔl ni Lion of Judah, kä la cɔl kɛ Haile Selassie, i̱ Lion of Judah. Cä kɛ gua̱n jɛ. Cäŋ ëë danɛ li̱w jɛ kä deathbed. Cɛ jiök ma ji̱n bia ram kɛl mi bi gaat mɔɔr guŋ nhiamdu. Kä jɛn ɛ gat diɛn, ɛ gat ŋuandiɛn. Mɛ kɔn i̱ ca̱a̱t kɛnɛ mɛ. Ɛ gat ŋuandiɛn rɛy dieth, ciɛ gat kɛɛk kä ciɛ gur kɛɛk. Ɛ gat gur kɛɛk mi ŋuandiɛn kä gat ciek mi la cɔal i̱ Liɛ. So ci Joseph cɛ ben ala kuäär mäni mi cɛ walɛ. Ca jiök ji̱n ba kuäär ba dieth dhɔru. Kula kuäär kula Jesus. Lot ɣöö kuay Jesus kɛn diaal wäkɛ dhɔr wut ni mɛ cɔal i̱ Juda. Ɛnɔ. Ɛnɔ wanɛ kɛ wä. So kac lɔrä kä that Turkey Egyptian again to fought with the Turkey Egyptian for a long time and fought British for 27 years. Kac lɔrä served South Sudan from all happening at the time. The Nuer protect Southern Sudanese first civil war. Kac lɔrä happened to stop Arab domination. Kac lɔrä refused the Arab domination and fought in the Akobo incident, which become the foundation of the SPLA. Kac lɔrä helped us to fight at the Bor Town in 1983. Let me be very clear here. The battalion 04 and 05 soldiers were all gunners with their brave officers. The confusion I have heard today from those who just start talking about what had happened, what that may be at Bor during the year. The leader was the Dinka by name Kerubino Kuany Nyirol, leader, with a few of the Dinka soldiers from Bor, who are the majority are the Nuer soldiers who say no. Chakach are the Nuer group. If I am not wrong, without Kac lɔrä, nothing could be achieved in the Southern Sudan. Kɛ ɣöö di rik diaal tëë ci kumɛ dan ben jakä bi lät kiɛ ba kä guɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ mɛ cä latdɛ. Do̱do̱ ko̱r Buɔɔr, Kerubino jɛ la kuɔ̱ɔ̱rɛ kä rual ko̱ Kerubino ɛn ŋäc yɛn ɛ ɣöö jɛn ni mëë kua nyany wan mëë kua la̱t. No̱o̱ŋ jɛ puc kä waw kɛn jääny ɛ lɛl ŋu. Cäŋ ni Wulaŋ Akobo. And then Pibor, Bor, a kɛn wi̱i̱k ti tëë thi̱n. Thilɛ gaat mani ti jälɛ jɛ kɛɛl, nɛy ti tëë kɛɛl kɛ Nuɔr, kɛ Kerubino jɛn ɛ wäth. La nhɔk ni gua̱a̱th mi ti Nuɔr thi̱n ni ciaŋ. Kɛ jɛ la nɛ kiɛ la ka lat jɔr kɛ kɛn kɛ boc. Jɛn ɛ kulɛ tekɛ käŋ ti la yɛn ka liŋ kamdɛ kɛnɛ Yuel Nyacueny, Yuel Thɔr. Kɛ wäth mi ciɛ kɛ Yuel Thɔr. So cikɛ rɔ nhɔk lɛl ŋu. Kerubino rul ni gaat Nuɔr ni ti kɔn yɔt kɛ mac Bor, especially ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dholi Nasir kɛnɛ dholi Lɔɔkä. Kɛ kɛn tëë kɔn tëë ŋuan Bor kɛ jɛ guath ëë ca kɛ gɛr thi̱n. Then ŋuan kɛ lɔŋ dholi Lɔɔk, dholi Nasir bä kä yöt. Kä ŋuan kɛ lɔŋ kä Akobo. Kä ŋuan kɛ kä ŋa̱t wi̱c la cuali Nasir. Kä kɛn gua̱th ɛ te dhol kɔn tekɛ thi̱n. Lun nɛ ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ Bor tɛ̈r dhol kɔn. Ɛ nɛ kun liom ŋäc yɛn ɛ ŋäc yɛn Ga̱a̱c Duec kɛ nɛy ti a moc kɛ Bor rɛydɛ kɛ jɛn kɛ bi̱n kɛɛl. Ŋäc yɛn Kak Yak, ŋäc kɔn wut mi la cɔl i̱ dhol i̱ da ruec dhol ci lɔŋ ci ji̱ ben jiɛn kä ŋäc kä Khartoum. Biɛl Jɔak, Biɛl Jɔak Nhial. So kɛn gat diaal tɔ̱ kɛn gat tëë kɔn tëë te Bor kɛn nɛy kɔ̱kiɛn. And then mi wanɛ ka yio̱t jɛn nyuɔn puɔ̱ny ni ku yɛn ŋa̱c la Nuäär. Wec kɔn wä kä wec la cɔal i̱ Pibor, jɛn Riɛk Mac ku ci ŋäc kɔn i̱ la Nuäär. Mi wä kɔn wä ben kä Nasir jɛn Ko̱ŋ Nyuɔn, but Ko̱ŋ Nyuɔn yɛ ben pek ni ɛn ni ca gua̱a̱t ca ka̱n ɛ Yak Can Pit, ɛ Yak Can mi ca wi̱c. Jɛn ram ɛ bi mac Nasir bɛ yɔ̱t kɛ pay bärɔw. Lulu ŋɔak diaal tok kɔn kä Akobo mɛ ku la do̱w, ku la do̱w. Jɛn Akobo mɛ ba mac di yɔt ɛ gat di ca wecni. Kä under wut mi la cɔl Kuany Lat Jɔl leadership. Jɛn ɛ ci kul ben ɛ pɔr dak kä Anyanya tu mɛ kual guɔ̱ɔ̱r ɛ nɛ kɔn ko gat kɔn la kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c la kɛn ɛ lip cɛ mi ca lar. Kä pɛy pɔr ɛ nhiam ni wun ɛ nɛ jɛn ɛ they are digging very deep. And then they keep waiting for a long time. That is how Dinka are doing. La kɛn kɔn ɛ guic kɔn kɔcdiɛn ɛmɛ. La kɛn rɔ duɔ̱ny jɛ wuni jɛ ni cuɔ̱ŋ. Kɔn ɛ ta̱a̱dɛ kɔn ɛ guic. Yɔ mi kɛn ɛ guic ɛ lo̱ ca kuak kɛ diaal ca kui̱ kɛ diaal ca kä kutul Nuɔ̱ɔ̱r ba̱a̱y. Bi ku lɔ ben ca duɔ̱ɔ̱p ca tol. Ci duɔ̱ɔ̱p duɔ̱ny. Bi kɛn kɔn kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö Dinka la guur ni kɔn ci kɔn ɛ guur jɛ thilɛ mi ci Dinka mɛ la̱t. Mi ba guɔ̱ɔ̱r kä Junub ɛ kɔn kiɛ jur ɛ kɔn. La jal lä nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛn kulɛ wä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ kam bo̱o̱ bikɛ rɔ liŋ. Kä ŋa̱ckɛ mi lat kɛn ɛ kɛ jɛn duŋ kä kɔŋ kɔɔcdiɛn ɛmɛ. La rap pälɛ piny ciɛ ban. Ɛmɔ mɛ ci gua̱a̱r ben kä bɛ nɔmɔ bɛ jɛk. Kɔn a wa kɔn nɛy ti ci kɔn rɔ luäŋ kɛ pec cuɛ ni min ci kɛn lar. We have to learn. Mëë dan te nɛ Addis Ababa. Kuäärä ni Thorik, Samuel Thorik. Mi ciɛ lar mi ci rɔ rot kɛ bɛ i̱ jiök wurɛ bi learn. Te dee ni kɔn banɛ learn. Yɛ dee Thorik kɔn bi kɔn learn. Kɔn Nuɔri. Kɛ pay kɔn jek ni kumɛ, a kɔn dɔ̱ŋ kumɛ dɔ̱ŋ la ja ruac kɛ nɔ. Ruec ni rem ni kɔn, ruec guan ni kɔn, ci ruec kumɛ gɔ. Kumɛ go̱o̱r bia very quiet. Kä bia bi te kɛ discipline. You have to know what you are doing. Not just to fall into trap where you did not know what to do or how to turn around. That confusion, ko̱r Buɔɔr, ko̱r mi tɛɛr kɔn, tɛɛr gaat Nuɔrä. Mi lak nar kɛ lap kɛɛr, lap kɛɛr tɛɛr ko̱r kɛ diaal kɛ lap kɛɛr kɔn. Kɛ kiɛ taŋ kɛɛl. Mi ya kɛr bi ni bɔr kɛ kiɛ taŋ jɛ ram mi la ca wi̱c. Ɛ ku thok la ŋa̱c. Ni rɛy rɛ̈ɛ̈k ni wuni mi. Cua cu no̱o̱ŋ jɛ ram mi dan ɛ ku gat ilɛ no̱o̱ŋ bä no̱o̱ŋ bil pa̱a̱m. Ba moc bɛ naŋ ni kä bil pa̱a̱m. Min kuc ilɛ no̱o̱ŋ riɛk kiɛ min kuc ilɛ no̱o̱ŋ lia̱a̱. Kuc kɛ ɣöö cɛn Kiir cɛ moc cɛ kɛ ben thilɛ muk kä Anyanya tu. That point lo̱k kɛ bin jɛ. Kä ni dee wec Kiir kä ni wä. Cä tekɛ bil pa̱a̱m tëë kä Itɛŋ kä Kɔkɛr. Mëë ca ko̱r tɛr kɔn cua kɔ te thi̱n kɔn ɛ wut yal Peter Banɛk kɛ Gatwec May Ŋuth, kɛ Te Tut Jiɛɛk kɛ Duɔl Kɔŋ kɛ Jɛn Ki̱i̱taŋ kɛ Dhora Gatwec Gatkuɔth, kɛ Taŋ Dhol ci Nyathol mɛ kɛ Car Lam kɛ nɛy rɔ kɛ nɛy kua̱r member kɛ Pul Thäc, Pul Thäc kuɔl cɛ wä kɛ Pul Ɛ man of action cɛ wä already, cɛ wä kä kɛm gat jiɛk. Kɛn kɔn ɛ wä piny tëë wa wi̱c la cɔal i̱ Malual Yuan Mac mëëdan. Gua̱a̱th mɔ kɛ gat ti yɔ tha̱a̱ŋ in kuɛn ci ka wä gua̱a̱th ilɛ na wa duɔl thi̱n. Kɔn i̱ di la pɔl thara pɔl kɛ kɛn ɛn kɔn ɛ ba näk ba yɔc kɛ tɛt tut jiɛk. So la dee wä gua̱a̱th duɔl. Cu nɛy lɔ tëë kɛ jɛn däk na accordingly, duni thilɛ full evidence. Mi ŋa̱c a gɔaa cien remember. My friend Peter Bandak. Kɛ jɛn ŋäc jɛ a gɔaa cɛ lar jɛn ɛ 27 jɛn ɛ yɔt mac. Itä ɛ buny mi kual juny ga̱c tut kɛnɛ kuɔr ɛ tɛm raar. Lodo mi jɛn ɛ cu nɛy lɔ tëë kɛ ni̱n di cuɔp kɛ diɔ̱k kɛ ŋuan. Kɛ cäŋ kä bä, cakɛ jäny bä. Cakɛ jäny ci ni̱n diɔ̱k kiɛ ŋuan. Cakɛ jäny ni̱n da̱ŋ diɔ̱k thuɔ̱k pay cɔal i̱ pay bädäk. Then cuakɛ te thi̱n amäni cäŋ kä 11. Cäŋ kä 11 kä pay bäŋuan jɛn i̱ kulɛ kɔt kɛ nɛy kä Iteŋ bä nɛy kä Gambɛl. Cakɔ thaak ŋɔ ku kɔak. Cakɔ rɔ jiök yio̱k du tɔt kulɛ ben nɛy kä Addis Ababa. Kɛ tɔ diaal tɔ lat kɛ kɛ a te nɛy thi̱n. Ɣän i̱ cua ko̱r cua lɔ kap. Ko cɛ liŋ ram kɛl ɣöö ko̱r ɛ lɔ kap kä bil pa̱a̱m. Ɛ kär binö ɛ cäŋ 20. Mana luni ɣöö kamda kɛ kap ko̱r ɛ kap kɛ ko̱r kɛ ni̱n jɛn da̱ŋ kɛ ni̱n bäŋuan. Kɛ bendɛ kä Addis Ababa cua bil pa̱a̱m kulɛ lɔ dɛk. Ɛnɔ. Kɔŋ kɔc make Dinka or make them look for patience, waiting until they become victim of the Kɔŋ kɔc. This is said by the Nuer. This is the fact. You see, when Bor Ayod, Pochalla, Nasir, Akobo, Pibor were all joined in 1983, while Dinka was still waiting and begging and begging Nimeri to give them something to continue ruling till it become last minute when they saw nothing to come to them and left follow the Nuer at Iteng. Tëëkɛ tuar mi la kɛt kɛ tuar mɛ cɛ kɛ history mi la do history Dinka kɛnɛ Nuer. This is exactly kä ram mi ŋäc thok Nuɔrä. Ko lar kɛ jɛ nɛnɛ la tuarɛ kɔn nɛ gan nyi cuɔl nɛ ikor tɛr bi boc ben mac. Kä cakɛ rɔ bi thoŋ a ŋaŋ nɔm. Ji̱ kui̱ ni ŋi̱eec. Ɛn kɔn gat cuɔl nɛ ikor tɛr bi boc ben mac kä cakɛ rɔ bi thoŋ a ŋaŋ nɔm. Ji̱ kui̱ ni ŋi̱eec. Tɛmɛ kɔn la kɔn duɔ̱ɔ̱p bi to̱l. La kɔn ko̱o̱r nhiam ti bɛc bɛc la kɔn ka tɛɛr. Cier kɛ ruac jɛ cä liŋ thiaŋ jɛ ni kä ja̱a̱ŋ kɛ wä dee ruac kɛ kä mi la cual i̱ Clubhouse. I̱ lar kɛnɛ tëëkɛ nɛy ti ŋak kɛ ŋak nɔm ti ci te ko̱o̱r te Khartoum ni kɛ tekɛ wunith. Tëëkɛ wut kɛl mi la cual i̱ Thoŋ Ja̱a̱ŋ. Mi Thoŋ Ja̱a̱ŋ mi a ruɔth mëëdan kä Riek Machar. La ka jiök ɛ gäärä kɛ tëë mi tëë nhiam ɛ ŋuan ni Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ja̱a̱ŋ tëë thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ tëë la ja̱a̱ŋ a la Nil. Tiam kɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn bi kɔn ji̱ waw bi kɔn bi ŋuan kɔn ja̱a̱ŋ banɛ bi ŋuan kɛ ben kɔn yam. Ni kɛ 84. Gaat ma ruac bä ci ja̱a̱ŋ a nhɔk ci kɛn a lä thet a diɛn. Ëë lar ɛ jɛ ni ŋuan ni ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ liɛŋ kɛ thar yɛn. Ni ɣöö ci Gäräŋ a lat mëëdan ɣöö kɛ kitab ni da̱ŋ dhiec tëë kɔn SPLA tok, 105, 104, Jamus, Tumsa, Tiger. Kɛn diaal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. 80% kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ca lar 80% kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku ji̱ nuŋ rɔ kiɛn la di kɛ 20%, right? Dee ja̱a̱ŋ ɛŋu di kook kɛnɛ kɛn wan ni kɛn. Kä ni dan iku kɔn ben jak wä banɛ kuɛ ciɛ wä carɛ ben da̱a̱ŋ ni kɛ kac ga̱c tura. Kä cu kɛn cu nyɔk muk kɛn dhieec bä ni ram ëë ku la ciöök la gat col ni kɔaŋ ëë ku la tekä bil pa̱a̱m. Cu kɛn wä nyɔk joc raar without warning. Ɛn wä ko̱o̱th kɔaŋ thil mi cɛ dui̱r ji̱ Anyanya tu thil mi kɛn dui̱r te ni kɛn dee wecdiɛn. Cɛ ɣɔ̱k kɛ thil wä nɛnɛ wiaa kuany rɔ cɛ Gäräŋ moc ɣɔ̱k kɛ cɛ Ga̱c Tut moc ɣɔ̱k kɛ. Instead kɛ wä kɛn kɛ nɛy ti ca nyir ɛ wut mi la cɔal i̱ Buɔ̱ny. Cɛ go̱r bi gat juɔc raar kä wä kɛn ni jɛn ni kɛ nyɛk gat ni kɛ kook. Cikɛ bä go̱r ni movement kɛn bä kɛ wä ba bi kuɛn ni män ni kɛn. That is the way kɛ the term ɛ kulɛ ti thi̱n kɛ mi kuɛth kɛ kɔn rɛ kɔn wä kuɛth kɛ kɔn. Kɛn gat ja̱a̱n i̱ nyɛk gat ni liŋ kɛn kä Buɔ̱ny. Nyɛk gat kui̱ kɛn meaning dɛ ɣöö i̱ ŋu mi lotdɛ. Dɔ̱ŋ dee ŋäc ja̱a̱ŋ ti kɛn. Kä ci kɛn dee believe ɛ nyɛk gat ɛ ram mi ta̱a̱ jɛr nyɛk gat doc kɛ nyɛk gat di kɛ Amara. Ram mi ta̱a̱ jɛr mëë dan kɛ gat di ca kɛ kuɛth ɣöö kɛn kɛ ta̱a̱ jiɛɛr. Kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ moc kä ca kɛ jiök cuarɛ ko̱r tɛɛr dee la kɛn rɔ kual bi ko̱r wä tɛɛr bi ɣɔk pɛc ɣɔk tɔ̱ bakɛ ben da̱a̱k kɛ kɛn. And then ci rɔ lät kä lueek kɛ gua̱a̱th mi ci Nuɔ̱ɔ̱r cop thi̱n bɛ rɔ yi moc kɛ luak. No matter of what. Cä kɛ jɛ Addis Ababa nɔmɔ bɛ däk ni kɛ dee raan tekɛ luak thi̱n. Kä nɛy ti kɔn i̱ ci jäny. Kɛ kui̱c ɛmɔ lon ni wä nɛnɛ a jɛn mi ciɛ tɔr mɛ guɔ̱ɔ̱r wä ni kɔn ɛ kɛn. Mi nhiamdiɛn, Kɔŋ Kɔc, Kɔŋ Kɔc, young Dinka taught through the advice to be patient until the truth has been found, but there is no duration or time frame to ensure that there is no danger to that. Gaat ja̱a̱ni diaal ŋi̱i̱c kɛ ɣöö kɛn bikɛ a nɛy ti bi rɔ liŋ kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r liŋ gua̱a̱th. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö cikɛ bi pɛn rɛy rikä. Cɛ kɛ jakä nɛy ti ruac kɛ kua̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ duɔ̱ɔ̱r lat rɛt rɛt. Dɔ̱r dee rɛt tekɛ mi jäkä. And if things are dirty, they might leave it as it is without trying to control it. Mi wä kɛn wi̱c wä nɔmɔ bum jɔkdɛ tëëkɛ ruacni ti bar bar bi kɛn päl kɛ ta̱a̱ tëëcɛ. If compare the excellent word Kɔŋ Kɔc, one is supposed to use the term that the Nuer see there is no way to make things look better than changing things. Kɛ guic naan guic Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ kɛ kac ɛ kɛn kɔn ci kɔn dee pal piny kiɛ kɔn canɛ duɔ̱ɔ̱r dee lip. Thilɛ mi biɛ luɔ̱ŋ kɛ ba change, nɔmɔ ba change ɛ kɔn. Ba nɛ lat kɛ kac. Ɛ jɛn bɛ tekɛ pek ɔ, bi mɔt te thi̱n ɛ cu pal. Which is a good. It is good. An individual should bear the word being said. Ɛn ɣöö ca kac lɔr. By then, make sure that you are responsible for yourself. All things come to an end. When hearing the above word, kac lɔr, there is nothing left behind to fight and protect yourself, family or yourself. This is the final say in the Nuer people, if you will. It has been JC Lucifer Kiir Mayar need to teach the younger to make the right choice instead of creating a situation like what president has done for no reason to kill people. But Dinka long-term plan to dominate other tribe in the south. As a result, let the whole country destroy. Because Kɔŋ Kɔc now destroy the whole country. What do the Dinka chieftain and his chosen young now as elder council think daily? since the other Dinka began to challenge them as well. However, this might differ from how the future government should work as design the country and follow constitution. Duŋ mi ɛ leadership kä Nuɔr Ba̱a̱y. Ci na dee ŋot tekɛ nɔ ci ca gak yɛ kac. Min lät Kiir ɛ kac dee mɔ te thi̱n dee päl kɛ ɣöö cä nɛy diaal dee lath kä thi̱ji̱n, cä nɛy diaal dee lath ɛ riɛk kä täämɛ ci ŋɔak diaal cikɛ thöök. Thilɛ kuän mi cam kä, thilɛ mal mi ji̱kɛ. Thilɛ ram mi ŋääth ta̱a̱m bi tekɛ jɛ. Kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱dɛ. Kɛ kɔŋ kɔɔc, kɔŋ kɔɔc ba lim mani. Mɛ cäŋ ci Kuoth ci mac pɛn te wi̱c kä Jubɛ, mac bɛ pɛn nhial kɛ bɛ pɛn kɛ na. Who knows? Kɔŋ kɔɔc, it is true, is a sign of coward. Kɔŋ kɔɔc is true, it is a sign of cowardice, if you will. I think the writer has not discovered the secret truth. For the most part, that the Dinka were or are digging in the wrong place. However, it is not worth wondering how often they work to steal other people complex work and change. And change the actual story to the unfound source, which probably does not belong to them. Where the peace charter of 1983 to the present is when South Sudan history began. Is this true or false? The answer is false. When did the history begin? When did the history of South Sudan begin? Is it 1983? If this is a false, until present, yes, it is false. Kɔn gat ni cuɔl ni kor tɛr bi bo̱o̱c ben ma hac ni carɔ bi thoŋ ŋaŋ nɔm. Bi yi kuc ni ŋiɛc. Tɛdi diɛw jɛ banɛ ben kä an end that summary. Mi nhiam den a comparison kä kɔŋ kɔc kɛnɛ condemn. Ɛŋu mi gɔaa kä kɔŋ kɔc, kä ɛŋu mi gɔaa kä kɔŋ kä kac lɔrä. Kä ŋu mi jiäk kä wanɛ thi̱n. Cɛ rɛ kɛ mëë cä lat jɛ pan kä ba nyɔk mi lar jɛ kɛ education lesson. Wanɛ thi̱n go̱o̱r yaŋ da̱a̱ŋ a lɔc ŋa̱a̱ny i̱ tuŋ. Go̱o̱r yaŋ da̱a̱ŋ a lɔc da̱a̱k käc raar yɛ mac. Ko̱r i̱ jɔak ɣöö ci duɔth pi̱em lo̱o̱. Kɛ ɣöö jɛn di̱t ɔ mi ca ket ko̱r ɛmɔ ɛ ruɔ̱ɔ̱th mi cɛ kac ɛ cɛ wä pit. Ruɔ̱ɔ̱th mi ci kac ɛ ci wä pit. Ba cu ket kɛ ɣöö bi naar yiath kɛ tetkiɛn now. Ba mäc ba kɛ wɛl cam. Mi ca jɛ ket bi nuɔ̱ɔ̱r wath thi̱n kɛ ley. Jɛn kua lɔc diɛl a pa̱a̱r kɛ töŋ ɔ kɛn mac mi ci käc raar. This is what wanɛ thi̱n mean. Ɣöö wanɛ thi̱n, wanɛ cuarɛ rɔ rit, cuarɛ back up. A yɛ thuuk ram mi näk a näk. And then bi ko̱r bɛ rɔ daak kɛ gua̱a̱th mɔ, kɛ gua̱a̱th mi cɛ kiɛk. Bi nɛy ti kɔn näk bɛ kɛ näk, kä bi ŋuan nɛy tin tik. Kä bi nɛy ti ji̱ tuɔɔk bɛ kɛ cu joc. Then cɛ cieŋ ka̱n a lɔr. A thil question mi thiec kɛ thi̱n. Nɛmɛ argument paper. Better if the Dinka Nuer both discuss. Nɛmɛ ma lat jɛ kä yɛn nɛy te yiey kiɛ nɛy tin liŋ. Kä nɛy te kɔn in dee leadership pɛn kä kɛ ni̱n ti bee. Nɛy ti la Nuɔrɛ defend gua̱th diaal mi tëëkɛ mi latkɛ. Kɛ ɣöö ɛn raan la cuŋ rɛy cokni kä ji̱ dhɔaarun. Mi cäŋ kä ji̱ dhɔaarun tëëkɛ duer cikɛ dee wä lɛp piny rɛy nath bi rɔ wä luɔrɛ bi lar ɣän i̱ dhɔraar yɛn i̱ jiäk i̱ puc. Lot ɣän nɛmɛ ɛ duŋdun. Yɛn nɛy tɔ̱ ti ciɛ mɛ ta̱a̱. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ bi dhɔrun bi defend. Ɛ argument paper, ɛ better if the Nuer both discuss. Mi tëëkɛ Nuɔri Kiɛ Nuɔr kɛnɛ Dinka ti kulɛ ruac ciɛ mi ruac ɛmɛ kulɛ ruac ni kɔn kä table. Alo kunɛ discussion ɛ lat. Bä tin kɔn tin gɔw kä kac lɔr bä kɛ lat kä bä tin gɔw kä kɔn kɔc bä kɛ lat. Mi tëëkɛ nɛy ti guɛc kɛ nɛy. Kiɛ tëëkɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ media tin kɔn la tin journalist tekɛ thi̱n. I'm gonna win. Ɣän dee win kä that argument. Kɛ ɣöö ti cä lat ti cien kum ni nyinkiɛn tin gɔw kä kɔn kɔc thilɛ kɛn. Cɛrkɛ min cä la̱r yɛ kiɛ cia liŋ. Ɛn ɣöö Gäräŋ Mabior mëëdan ɛ kuet dee nikɛ encourage to fight the Northerners. Ri̱t ɛ la ri̱t ɛ kac lɔrä. Okay. Thilɛ bourgeois ti bi rɔɔd nyɔk mi kuɔm kɔn kɛ way of bourgeoisie ɛ kac lɔrä. Kɔn ci kɔn bi loc jɔk ala wä ban tekɛ kumɛ dan mi tɔɔt again. Ɛ kac lɔrä. Tɔ diaal tɔ kac lɔrä ɛ something mi ku duɔr oppose. When you deny anything, kɛ wä bi rɔ kulɛ bum. A jɛn mi dee succeed kɛ wä tin kɔn pay riwdiɛn kuɛn cɛ kan kɛ kuɛn kɛn diaal kɛ kan kɛ kuɛn kɛ gɔaa. Those are the facts. Wä kɔn canɛ nyieny kɛ British kɛnɛ Egyptian de kɛɛl, canɛ nyieny kɛ Turkey, canɛ nyieny Turkey Egyptian, canɛ nyieny kɛ Turkey, Angola Egyptian. Ni kɛ run. Canɛ nyieny kɛ Buny, canɛ nyieny kɛ everybody. Mëë lät kɔn ɛ gaŋ kɔn ɛ out territory. Ciɛ ɣöö tëëkɛ duŋ dualä mi tɛɛrkɛ. Kä jɛn kulɛ kään ni kɔn ɛ ka̱n kɔn pɛc kɛ jɛ. Kään Buɔ̱ny kɔn pɛc, kään Jalap kɔn pɛc, kään Dia̱a̱ŋ kɔn pɛc, kään Bär kɔn pɛc. We are under control. So lot ɣöö mi wanɛ jɛ guic kɛ two word, ɛŋa mi tekɛ kɛ two term, ɛŋa mi ci benefit kä ɛŋa mi dee benefit rɛydiɛn. Ciɛ ram kɛl ɔ dɔ̱ŋ dee liɛŋ mi liŋ kɛ la thuɔ̱k. Mi dee yɛ lar ɣöö ɛŋa mi term mi gɔaa ko jɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p mi lat kɛ jɛ. La tëëkɛ yes kɛnɛ no. Kɛn ɣɔɔ. And then tëëkɛ good kɛnɛ bad. So that term ɛmɛ la conclusion ruac thi̱n. A jɛn ɛ kualɛ lar yɛ pan kä jɛ kiɛ pan. Wä mi wa wä ben kä conclusion that term ɛmɛ ɛn pɛy bɛ ŋa̱t ɛ kapsɛ dee bä ruac kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r wä bia raan mi bia leader. Kä bi wä kä gäw wä na la wuni a ruac thi̱n. Kä ni jɛ biɛ for the coffee. I mean biɛ serve kä your web, kä your profile. Kɛ ɣöö jɛn nɛmɛ ba bi kä bi kɛ generation to generation. Kɛ kueth gan gua̱l in ciɛ mi la thuk ti cä lat di kɛn diaal jɛn pek diɛn. If you take those things, you are now free to talk and win your argument. Doctor Garang Mabior cɛ lat ni kä nyin ŋuan. Kä ɛ thup bɛ ŋi̱i̱cä kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun kɛ 90 kɛnɛ kɛ 80 kɛnɛ 90. Ɛ kac lɔr dua̱cä mac cuarɛ luny jɔk dak rɛk wiaa yɛn cuarɛ nyin gan kɛnɛ män cuarɛ kä kän cuarɛ ciek wut dɔ̱diɛn cuarɛ naŋ kɛ buɔ̱m cuarɛ nya wut diɛn cuarɛ pɛc kɛ buɔ̱m mi cia cop dee wec nyuɔ̱ɔ̱rɛ kuäärun bɛ kua̱r wec bɛ kɛ contact ba yɛ moc kɛ mi cam yɛn ɛ ko wec ɛmɔ ɛ jɛ la buɔ̱mdun. Mi wä yɛn ɛ wä lat kɛ cärkun ɛ kac lɔr lot ɣöö bi dɔw bɛ jal wi̱i̱ ran. Ko yɛn kɛ yɛn ji̱ kumɛ ci yɛn ɛ ji̱ lɔr dundiɛn jal lɔr baaŋ nɔnɔ. Bi yɛn ɛ ŋa̱c bä again min cɛ lar kɔn kä nɛmɛ ɛ something mi bia wä kɛ wä nhiam kɛ wä jɛ la pälɛ kä jaŋ kɔn kɛɛl. Wɛɛrɛ ber gua̱a̱th mi te nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Mi cia ŋuan te yɛn kɛn number. Lot ɣöö bi tääm kä ɣöö banɛ däk piny la tuɔɔkɛ. Kɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi nhiamdiɛn ci kɔn raan ŋääth gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö kɔn do̱r bum, kɔn do̱r mi ruac ruac kä kɔn do̱r mi ŋäc mi latdɛ. Ci kɔn a go̱r ba rɔ buth gua̱a̱th kɛl banɛ ruac nath banɛ liŋ. Jɛn kul tekɛ tääm mi cia liŋ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ kuäär. Thil ran kuäär ɛ ɣöö thilɛ kɔn kuäär mi luth kɔn mi jiök kɔn ram ɛ ba kuäär ɛ bɛ riet ɛmɔ bɛ lar ba liŋ ɛ riet kua. La ja thɛrkɛ. Kuäär ran ɛ kuäär ko̱o̱r mi tɛɛr ko̱o̱r wanɛ. Mi ci ko̱o̱r thuɔk bɛ luny nyuur bɛ luny ŋä lany. Nɛmɛ mocɛ kɔn kɛ difficulties, mocɛ kɔn kɛ obstacles. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ lɛr ɣɔn, cɛ lɛr run tëë kɔn tëë la̱t kɛ ti̱ti̱ ɛ kɔn. Ya tin thiak thilɛ kɔn ja̱ŋ kä thilɛ kɔn kadam, which is kɛ easy thing to understand. Kɛ kɔn te kɔn kä lany kä ɣöö päär nɛy diaal ciɛ kɛ wä Tharaŋ. Thilɛ ram mi ley ram. And that has been confirmed. So kɔn te kɔn kɛ buɔ̱m kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ jalab in kual cɔl i̱ Aslam. Duŋ mi thil kɔn cä liak ni kɔn lɔr baaŋ. Duŋ mi ciɛ kɔn kɔn Nuɔri ciɛ cɛ penetrate rɛydan kä Africa. Kä confrontation of the world powerful. Kɛ confrontation kɛ world powerful ni empire by the two biggest tribe. Mëë dan ëë ci Liŋlith ben ram mi bum jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a la first powerful. Yieth jɛn ŋa, yieth jɛn ŋa Nuɔri ciɛ tual la yɛn a liŋ kä dho̱o̱l inan. Ɛn ɣöö nɛnɛ British jɛ ram ɛ yieth ŋa, yieth kɛ Nuɔr. Yieth kɛ Nuɔr la thuɔ̱k kɛn run nɔɔni cɛ kul lar yɛ. Canɛ jalap pen ben, canɛ empire mi very strong, canɛ confronted. Kä känɛ kɔn rɛt. Mä mëë ca bi lat ni jɛ kɛ mal kiɛ kɛ gɔɔy kä ɣöö ca ŋa̱c ɣöö te kɔn kɛ right. Kä ko̱r ɛ tɛr kɛ ko̱r mi ci kɔn ɛ go̱o̱r bä, ɣöö ko̱r bä tɛr kɔn ɛ tëë mi banɛ ji̱k thi̱n. Ɣöö lo̱k kɔn ɣöö nɛnɛ ba kɔn yak ɛ wut mi te nhial ciɛ kɔn. I̱ kual ɛ luɔ̱ny thol bä, kual luɔ̱ny thol bä kɛ la ŋu kä mɔ ram mi te ciök da̱rɛ rɛw ciɛ mɔ jäl lam. Ɛ jɛn i̱ dan ɛ no̱o̱r riɛk ɛ nɔmɔ. Duŋ mi go̱o̱r kɔn kumɛ ni kä jɛ kä dɔ̱ŋ ciɛ a kɔn kam kumɛ ciɛ mi la da̱a̱ bak kɛ tha̱a̱ŋ nath. Kɔn kac lɔr ɛ gat i̱ kɔn i̱ jɛ ni ɛ buay len. Kä kɔn ni ti la ŋal ɛ cär ɛ thiak la kɔn duɔ̱ɔ̱r ŋal ɛ yuɔt thi̱n. Ɛ ka̱n i̱ ca̱a̱t ɛ ŋal lar ɛmɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ja̱a̱ŋ canɛ jɛ lar ɛ ŋum mi la riɛkdiɛn kɛn, they are digging too deep and kept quiet for a long time. Sometimes they are getting their community to be in the wrong track or to lose or to be enslaved by the enemy. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn guic Nuɔ̱ɔ̱r kɛ kä ja̱a̱ŋ. Kä ci kɛn min guic kɛn bä kä kɔn bä cɛ rɛ mi ci kɛn yi̱k lar. Ɛ jɛn mi tör kä Egyptian cɛ nyieny kɛ kɔn kɛ yi̱k Nuɔ̱ɔ̱r. Ni kɛ 19th century, which is 18 something. Kä Southern Sudan independent bikɛ tetdan. Canɛ ko̱r canɛ tuɔk kɛ Liŋlith ni kɛ 1839 duno jɛn nɔmɔ ka̱n a gɔ̱a̱r piny kä document. Min ca gɔ̱r kä document kun tekɛ run 47, 1902. Ca kɛ cu mat kɛ ko̱r kɔn i̱ ba ben nyɔk mi tɛrɛ kɛ. Nuɔr yiëë na kä East, yiëë kɛ na kä Central Nuer, yiëë kɛ na kä West. Thilɛ gua̱a̱th mi kɛn Nuɔr yiëë kɛ raan thi̱n. Diɛw jɛ kɛ 1940. Jalap ni tëë kɔn tëë la gɛr kɛ bo̱o̱r ni kɛn. Kä go̱r kɛ mäc ci kɛ yiëë kɛ bul. Kɛ ɣöö ci kuankiɛn cikɛ bin thuk, ci kɛn kulɛ go̱o̱r bikɛ kac raar wä kɛ na mac kɛ kuakiɛn. Gua̱a̱th mi cukɛ mi tieth cuɛt mi cɛ ni kɛ ral cu kɛn jek. There's no way out, dee kɛn mi cɛ tɔ dee kɛn kɛ la. Kɛ kui̱c mɔ independent, I mean, kä immediate colonization war began with attacking of Mundeng. Jɛn gua̱a̱th ëë dan ëë tuɔɔk ko̱r thi̱n. Kɛ cäŋ 5 kä pay 4 kä 1902. And then kɛ liakdan kɛ rɔ kɛ lät kɔn kɛ tin gɔy tin kuala lueek kɛ thɔn a tɔtɔ cikɛ dee lät kä kɔn. Kɛ ɣöö ji̱n mëë ji̱n gat dilä, mëë ji̱n gat wec, mëë ji̱n gat tuɔt wec. Cɛ dee gɔaa wä di kac raar luaak guur. Ba i̱ kulɛ joc a gat lomä. A jɛn i̱ danɛ kulɛ yi̱i̱c kɛ wut mi la cual i̱ Abraham. Mëë ca Isaac ben dieth thiak ni wä ba ŋa ba Ismail ba jɛ kä raar. Kɛnɛ man kɛɛl kɛ ɣöö cɛ dee ben joc ni gat kuɛn. Gat kuɛn mi juɔc kɛ gat lomä. Cieŋ mɔ cieŋ mi ci dak. That is a something mi very stupid thing to do. Ci kɔn dee lar ɛ Jinub banɛ käc raar thi̱n. Ko thilɛ ram mi tekɛ history thi̱n ka dämaar ŋa̱c jɛ agua thilɛ ram mi tekɛ history go̱lɛ more than kɔn. History ɔ ken kɛ bad history. Mi lar kɛ jɛ ɛn tämɛ tha̱a̱ŋ nath ciɛ mɛ te gat ciɛ nyɛ ruɔp ɔ cikɛ wä kuak 1983. Ko kɛn ŋäc kɛn ɛ thilɛ kɛ good history mi ba apply kɛ wä nath jɔk. Kä history la ba history mi lat kɛ a ci wä kɛ run tëë ci wä ca ja lat kɛ la ɣöö ëë jɛ history mi thiak mɛ duŋ 1983 mɛ. Ɛ pa̱a̱t kä tëë kɔn tëë ca lat ni wal. Kä duŋ 1983 ciɛ lät kɛn lät ɛ kɔn diaal. Pul side ëë lɔk ɛ lɔ jek jek kɛn kɛ ɣöö di. Jek kɛn kɛ ɣöö ci Nyanyatu cɛ ka̱a̱c raar canɛ rɔ da̱a̱k nyieeny kɔn kɛ wi̱i̱ wal. Nyanyatu ɛ party duŋ mi ci Nyanyatu rɔɔdɛ mat ciɛ mi ca rɔ ben mat kɛ 1987. Lot ci number one cɛ bi ro̱ŋ kɔn i̱ ca naŋ kä Eastern Equatoria ba tha̱a̱ŋ nath na̱a̱k ni. Mëë ci gat i̱ kumɛ ben käp kɛ 91 mɔ. Kɛ kui̱c mɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn incident kɔn la kɔn ku la mɔc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö la kɔn lat la kɔn a bäny piny bi ja̱a̱ŋ ku lɔt te kɛɛl. Kɛ kɔn kɔ̱ɔ̱cdiɛn in kui̱ kɛ rɔl liak kɛ jɛ kɔn kɔ̱ɔ̱c ji̱ gɔaa kɔn kɔ̱ɔ̱c yes gɔaa puc kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn la ka jakä ja tekɛ kɛɛl. Bikɛ liep bit ni kɛ gua̱a̱th mɔ bia cuuc yɛn yual yual tɔ mɔ bɛ lɔ pɛn kɛ ba duŋdiɛn mi la kɔndiɛn mi lɔ kɛ lɔ tɔk kɛn. Do you understand that? Which is true. Mi wanɛ wä kɛ wä nhiam kä tin kɔn ci Nuäärä kɛ la̱t. 1947 ɛ kɛl mi te kɔn rɛydɛ ba Torit kulɛ däk. Ba Andhar nɔmɔ Andhar ba kulɛ yuan mac. Ba na kulɛ näk thi̱n. Kɛ kɔn in da̱ŋ wä rɛw. Cu Torit cu duŋdɛ tuɔɔk kä nyam nyam ni. Kä ni la cual i̱ kä Lotuko. Lunu history tuɔɔk kä Lotuko. This is their gift, this is their right. Cɛ ro̱ŋ kä ɣöö ba tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi mac jiɛ. Ala ɣöö pen di gua̱n duɔ̱ɔ̱r duŋdɛ la Nueeri. Nɛmɛ gaat Ciɛ Nyadɛɛŋ bikɛ Nueeri thi̱n cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ci kɛn thar mat kɛ kac. Ɛn ɣöö cia duɔth bua̱a̱ ŋa̱t kä ciɛ kɛn tëë ci duɔth kärɔ̱ duŋ mi ciɛ ɣöö cikɛ nyam nyam ni lɔr kuduni ni. Ciɛ ci Riɛk Macar kɛ däk kɛ ciɛ ci ria̱r ɛ movement ɛmɔ. Kä ca däk bä already. Ɣöö thilɛ gua̱a̱th cikɛ duɔth thi̱n kä Eastern Equatoria. We capture all those five zones. Mëë ko̱r dee a ko̱r dee kɛn leny na mëë ŋuan. Kɛn kulan ɛ nɛy cu tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk. Nɛmɛ 1985, no, sorry, 55. 1958. Kä both diw again. Kɛ duŋ wä kä kɛ duŋ kä mɛ la cuali Federal. Kä ku kɔl ruac kɛ jɛ. Jɛn ɛ kä ŋi̱ jɛ raar. Mëë ca dee lat jiɛk jɛ lam ni. So both cuɛ käc raar kä Bol Man kä Khartoum. Cuɛ jiɛɛn cuɛ wä ni kä London, United Nations. Kɛ ɣöö wëë gony kɛ ɣöö ca ji̱ nuni pen ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛn kärɔ̱. Nɛmɛ ɛ kɛl kä latdan kiɛ kä lat Nuääri tin ci Nuääri kɛ lat gɔw. 1955, thilɛ mi ca lat ɛ lɛl wä ba ca bi nyuɔ̱n ni nɛ kɔn raar kä Malakal. Kä 22nd September kä Makal kä 1955. Wanɛ mɔ kɛ kɛn tëë kɔn tëë bi tuɔɔk kɛ tin kɔn cia liŋ wanɛ. Lun ni ɣöö kɛn ji̱ dhɔran cikɛ lät ɛ gɔw ni ɣöö kɛn la kɛn a lät la wi̱c juɔɔc bi kɛn ba̱ny piny. Bi nɛy kɔ̱kiɛn bi ku lɔ benefit thi̱n. Ɛn ni jɛn guic kɔn ciɛ tä kɔn kɛ diw. Kä ruaacni ti la tuɔɔk. Ɛn yɛn ɛmɔ. Kɛ kɛn ti tɔt kɔn guɛcä dee kɔn nyuak rɛydiɛn. Kɛn rɛ mi tekɛ thuk kɛn puɔ̱nyni diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ dil guɛc ɣöö nɛnɛ dhɔran bum kɔn. Duundɛ buɔ̱m mi thilɛ rɛydɛ cuɔm, kä thilɛ rɛydɛ nyuur kɛɛl, kä thilɛ rɛydɛ liɛŋ. La ba buɔ̱m mi wäth wäth. Jɛn mi kua kɔn la duany rɛy Kuoth kä jɛn tɛm pa̱ny mi kɔn rɛy kui̱c ci bath kɔn. Ɣöö ci rik cikɛ ŋuan. Nɛmɛ jɛn na conclusion in dee lar yɛ kä kac lɔrɔ. Lut ɣöö ci mɔŋdan kiɛ mi latdɛ yɛ cɛ thuɔ̱k. Cɛ ni kɛ mɔ cɛ latdɛ. Yɔ mi tëëkɛ diw kiɛ tëëkɛ thiec. Dee yɛ lɛ yɔ̱a̱ telephone gua̱a̱th ciɛ jɛ kiɛ dee yɛ gɔ̱a̱r comment. Mi tëëkɛ mi ci nhɔk thi̱n kiɛ tëëkɛ mi guic ciɛ ca kac ciɛ thuɔ̱k kiɛ go̱o̱r confirmation kiɛ go̱o̱r clarification. You are allowed to do so. Bi ruacdä diɛw jɛ bi guut ɛn wanɛ mɔ. Kä ciën bi lɛ nyɔk mi luɔɔc jɛ nyɔk ɛn kac lɔrä kɛ ɣöö cä definite lɔŋ cä lat kɛ dup nyin ŋuan. Mi kɛn wä lɔcdu kä mëë nhiam bɛ wä lɔcdu kä mëë rɛwdɛ. Mi kɛn wä lɔcdu kä mëë rɛwdɛ bɛ wä lɔcdu kä mëë diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Mi kɛn wä lɔcdu kä mëë diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ wä lɔcdu kä mëë ŋuandiɛn. Mi kɛn wä lɔcdu kä kɛn da̱ŋ ŋuan tɔ̱ bɛ wä lɔcdu walɛ kä dhiecdiɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö dhiecdiɛn jɛn kulɛ tekɛ detail tëë lar yɛ ram mi tekɛ liɛŋ mi tekɛ ji̱th rɔ päl piny bi liɛŋ thi̱n. Cak kɛ wee malɛ. Naath kɛn diaal malɛ. Ɣän Bol Bol rɛy Bol mi te buɔ̱m kɛ luth nuk kɛ pälikä. Ɣän bia tekɛ mal. Banɛ mal ta̱a̱ cɛ ni kɛ mɔ te yɛn. Bye now. Bye bye.